Acholi pi kutte, myero wunge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero wunge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. Kariyoga, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. One world, one world. Ber, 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 ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Ah, wun wuti nining? Wuri nining? Ber tutwal. An atamo ni wuye dok wek apwowu dok bene ajolwu i nino matin-ni i i Lakwed TV kun nongo I neno ma mega, jami nane tye madwong ma tye-ni i eni-ni wan wabinywako ki dwo weng kacel acel. Ngwecce bene pe tye-ni dano myero oloko liweng wa an bene tye-ni dong hosse pe wanga bene ka tamma bene obedo tye. Ya ci tin pa pata tye an atamo ni tye-ni kong dong wan dong waketo ni oballe-o. ci dong kong be wayubo en oballe ni. Ya, an apwoyo tutwal wun ma gwoko tye ka nenowa, wapwoyo diyo cwinywu me kurowa, wabino gire late manonok ci ingeyo ca mukene bene pe yot tutwal wek jamine mukene bene en ma wan wakelo ni obed do ma en aye kiwaco ni perfect tutwal ki ki kit ma nongo ca mukene jami ma kama eni obedo jami ma dano jule ajula iye. Apwoyo tutwal, apwoyo wun. Kit ma wuneno topic ma megwa i nino matin-ni, watye ka neno lok ma pire tek. Ineno, an mere ka atye ka waco gin ma pire tek, nongo anongo calo wai adwoko oko i lamogi kwija ka wek dong awac ni gin ma pire tek. Ci dong nongo eno dong aloko maber, nongo dong bene awinyo bene nongo awinyo nongo tye ki cac maber dong. Ci an apwoyo tutwal wun ma wutye ka nenowa ki nino matin-ni kun nongo tyena tye mere ma nongo wabinyamo mere loko rebe rebe rebe. Tin cim myero ocakke con. Tin dano myero ogo cim. Ceng jwi dano rii tutwal ki goyo cim ento tin-ni eni-ni aa ko. Tin-ni ko. Tin-ni ko lee wiya. Tin amito wugo cim. Dok wugo kom goci kikome. Pe kodi goco moni ma dano goyo gine dano acel, aryo, adek, angwen keken-ni. Amito tin cim apar kong ki wiye. Apwoyo matek. Now, yena dong i studio nino matin-ni, wajol ngat acel keken ma en i kit me lok, i kit me ngec, i kit me lok me tiro wi dano. Man lakwat madit. En kombeddi eni tye botwa i studio kunnu an amito ajol in direct kaka eni ni. Itye nining? Atye maber kono wun wutye nining? Watye maber. Apwoyo tyewu. Aneno two ni eni be dok pe otimo damage mo madit tutwal i komi do. Otimo damage i dwona then in my looks. Dok obale? Dwona obale and then my looks bedo wanga bedo wai wai gin anino tye iye kun nino pe iye. Ci lokke dok ber kodo. Lokke dok rac do. Ci But I'm, dong I'm man improving. okay. Mm. Ci man eni ni nongo wan watimo nining? En i lok Pien kom ni dong dwona ni. lok lok madit loyo kobedi Mm. ineno we lok madit loyo kobedi eni dong ni I kun ma two oyelo in ni, itye ka Mm. nen ma munya munya mo ma ka onongo ni dok kong two ni bedo kong nyo cabit acel mo we, aa kono dong idoko mic mo ma dong pe dong lare kunu. Dong oneka dong wacam pe, ke inen kong gin amato. Amato mucungwa. Mm. Mucungwa ni eni dong Ki pii aliki ti, wek o clearing dwona. Kece rok kunnu ngat mo otiyo kom tic-o kikome ba, pien ingeyo bene cawa kene pe yot ba. Jami ma wawac weko pe te ngole i dog kemene. Ingeyo rok bene dano, dano bene tiyo i rok ba. Wek awecci rok kany tic pe iye. Okay. Ka kany ka iwaci ni iti tic i rok we. Ci dong wa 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 alu waci wa bur-ni bene pe dong dugo gang. Ada we. Ho ho No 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 kany ber koda. Kany ka kimaki ka kimaki jami ma kite eno ni we. Death penalty ma kitongo ngute omera atonga ki panga mere ni tapi ma ineno kit eni ni. Okay. Yeah. So mwani dong pud waguro tye omere mukude o mot wadugo kede gang. Eni dong papata tye ba? Eni dong papata Pe tye ba? gude, pe gude Oh, dong. duga duga dong. Ah, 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 kit ma cake kede dong loke tek jal. Now, Tek tek. uh, apwoyo tutwal. An be apwoyo. Eh, wan, wan lamogi be watye i area je. Eh, lamogi tye i area jal. Eh, wun luguru time giwu. Eh, wan be Luguru watye. time, luguru time, time moya. Ber tutwal. Uh, tin kono watye ka expecting uh, dano mukene i studio botwa uh, kun nongo lok ma megwa wun wuneno title ma megwa Tim atye kilia. Man nongo giwaco ni kilia. Eyo, wan watye ka mito neno lok ma pire tek man ma lok ma nongo tye ma neno lok pa awobe ma megwa ki lutino anyira ma megwa ma nongo kobedo i daki lok me atera dok tye muloke dok ki long eni-ni. Lok eni watimo nining? Ineno? Wan watimo nining lok matek kuman-ni? Pe tye lok mo matek, dok pe tye gin mo ma pe tum. Jami weng, jami weng tum. Lok ka dong kikelo ni kibed kwede i wi meja ka kiloko aloka, ma nyuto ni pud tum, ma nyuto pud yubbe. Mm? Eya, eya. Eh, pien kite wa bye ka in icito ni meno ni bye eni wang atin ayaro. Mm? Ka pud pe iyabo, ka pud pe iyabo tongone, ma nyuto pud obucung kenyo. En otitti ni ero tongone obitum dok ibiyaro ibigolo wa i min ibigolo wa min byeni weng obipuk ka maleng ma nyutti ni iyaro bye. Mm? So pe tye lok mo ma ni meno ni pe tum, lok weng tum. Okay. Mm. Ah, ah, Mhm. eni winyone mit tutwal. Now, ah, Mm. amito kong wiye wiye acak ngweco kong. Dano ma onongo dong gitye gitye ka kurowa akura ma onongo gukeyo akeya gin oryem Simon Peter Tye ka waco ni oryem Simon Peter 97 co ocako con acona waco ni the Ben today I am present. Ma nyuto co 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 cwalo lokke con owaco onwoyo bene owaco the Ben today I am available bro. Ineno we ci awaco ni eni ni nongo gin mudonyo i cwinye Gin mudonyo i cwinye pe omyero wajal ajala wawek watye ki cakone con. Lok mo pe. God Fred man dano ma lubowa tutwal pol kare eni-ni tye ka wacci ni, Ha, Harriet, apwoyo dwogo cen i yamo. An Kit bene pa dano, apwoyo. kit pa dano adana, eh? Two ki two Two ki two, dok bene ka iloyo kit man, omyero kipwo. Ladit Ben, apwoyi dok odoco pi yeleni. An apwoyo tutwal jal wod maa. Wan Apwoyo opwoyi. Fred. Tin-ni lokke tek ba, dane weng tye ni rit tin-ni. Tin wabiloko lokke liweng. Aya, bed tigiri Tony. Nyinge eni kong akwano kakare ci ento nen calo bed tigiri. Bed tigiri Bed Tony. tigiri, Eyo, tigiri, tye ka wacci tigiri. ni apwoyo lapwony ladit Diben. Apwoyo. An kono lapwony atamo ni eni ento lapwony madit loya dok ba. Apwoyo. Yes, uh, title jo pe kwero eh. Eh, title gin maber. Title Ah, pe nye mo kikwero. ki nye mo ki i lango um, obino i lyel ci onongo latin matitidi uh, ka lwongo dong latin muto ma latin matitidi muto dong kitye ka lwongo ni uh, the late the late so obino ma cwinye tye ka cwer pul ole ole to mere obedo gin alit eh eh to obedo ka gin obedo ka gin alit Eka to atinna me awor maca eni e te to jo te miyo title the late. Wan ame obedo obedo i town eni ugero odi abeco odi atye substandard eh. Jo pud omiya wa title. Ci dong ke ke gine um, ki ki dong kikwili ite ki waci ni title eni delete kimiyo iri no dong in ito. Eh, eh, bed bed kara ameno, bed ameno. Eh. Eh. So, uh, an apwoyo matek uh, bed tigiri Tony uh, me miya title ora me jo luo ni apwony. Em, An e an yo, ma pud agamo ikwo. Ma agamo pud eh, ikwo. wek agamo apud akwo. Pien ni E ka yo. awuto eh, jo te jo te miya de led. E munu Apwoyo layela. Lemon pe yot. Yes. Mm, munu layela. Okay. Gina ka eni ni eh, Florence Toya man la tuku madit en eni ni she's coming on the show soon by the way. She's very oh yeah, she's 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 good. We are going to talk more about her. And I don't want to unveil her now. We shall bring her more. Tini Do not. Florence, yes, Florence Toya tye ka wacci ni super excited. Awesome work, D'Ben. Keep it up. Thank you. I will always keep it up. Thank you. Thank you so much. Now, lok tye ka bino. Wapeny lapenyo, wapeny dano. Kun anongo in bene ibicako gamone ocucut-ti, still pud wan bipenyo dano. Dong an abipenyo dano ni wa ki in weng iye. Okay. Lok ma megwa i wi meja-ni watye ka wacci ni, Pingo ne dong tutwal-li? Hmm? Pingo? Eni nongo myero obed waco ki gine. Ah, Ki waco capital nongo ki letter? capital letters, yes. Ci dong gero nongo pud acoyo moni eno ca mo aloko. Pingo tutwalle ni lutino awobe onyo co ma botwa gin dok giwoto ka dwar wa i lim wa i tim ka ca? Aya anyira ma paco bene gitye ba? Anyira man gwok ko dong in ko gwok in Acholi, ko gwok in Alur, Depend, ko gwok in depend. nga? Yes. Point of point of correction. Ka wabiloko, walwong lagwec ni lagwec, oluto kwon ni Eyo. oluto kwon. Okay. So ka icako Okay. ni dwar, mogo ni ocito ka dwaro cente. Okay. Okay. Pingo lutino awobe ma megwa gitye ka weko mon ma megwa ni gitye ka cito ka nongo mon ki woko? Okay. Eni winye winya olo? Winye maleng. Ok. So, kejo no in mito wacci ni gi ao gi cito i ge, oh, ger dok pa mon ko? Mon aye gero ko? Wa ogero ka moni. Eh, kumeno. Aha. So, uh, mon dong pe tye ka gero lutino acholi, eh? Eh, gine, eh, polle dong nongo dek gine. Co, co ma botwa dok tye ka a, mon roka dok tye ka gero co, gine, lutino awobe ma megwa. Pingo ne tutwal-li? Woro gwoko nyo dong pe pe i wiwu? Ah, pekowu tye nining? Gwoko nyo peko mo tye madit ma nongo omyero dano onge? Ma pud peya Ityeko igamo? penyo? Ma pud peya igamo? Charles Okidi tye ka waco ni good chapter D'Ben. My first time to be there, to be here. Thank you Okidi Charles, thank you. You, you, you'll find more. Actually, you'll have to be more active now in this. This is our viewers show, you know. It's our viewers show, and then we shall be uh, doing more viewers. Now, ma pud peya igamo, wek wanong kong commercial break, ci watugi dugu cucut. Kom bedi in commercial break cut. Apwoyo. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. One world. kutte, myero nge ni Acholi pi kutte, Acholi pi temme, myero nge ni Acholi pi temme, Acholi pi kutte, myero nge ni Acholi pi kutte, Acholi pi temme, myero nge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. Kariyoga, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. One world, one world. Acholi pi kutte, myero nge ni Acholi pi kutte, Acholi pi temme, myero nge ni Acholi pi temme, Acholi pi kutte, myero nge ni Acholi pi kutte, Acholi pi temme, myero nge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. Kariyoga, karichora, wanoreteku, koribadiji, korwani dondong reteku. One world, one world. Ngat moni mito ling. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Ah, ki dong nino matin-ni bene, ah, nanen dong waloko, ci ingeyo ginne dong ca mukene bene en kit ma Yes, angeyo dong ni pud apwoda eni dong papana dong tye tye. Yes. Peterson, Peterson obino mere kobedi gire. Ento en tye ki ngec dong i kom topic wa ma nino ma tye ni. Ci in ingeyo bene, nongo dong an apenyo bene, apenyo Harriet kacel ki dano ma gitye ka nenowa weng ni Peko lee eni tye ki ka kwene. Neno, peko lee eni tye ki ka kwene. Ah, lutino anyira ma megwa onyo gwok ene dong ah, gin dong pekogi mo tye, ah, gwok onyo gin woro peke, gwok onyo Wan dok watye ka cito adventure aye woko kece ngo kikome ni ci Harriet angeyo ni kong in ka ituki donyo atitir kong neneno wa i gongo ne peke pe ki pe ki winge ka mo neno myero ki ci ka tir en neno calo yo lam en mene eni ni neno we Lok yo lok lam mo pe. myero ki ci ka tir neno Lok mo pe. apwoyo matek Yes, an bene apwoyo. Let me hope ni atye ka winye malongo gin mo ma tye ka gin mo ma tye ka gengone pe. Yeah. Alright, amiti ni apwo luwinywa weng ki jo ma tye ka nenowa. Uh, amiti apwo bene Diben, amiti apwo Peterson. Then an bene amiti apwone pira kena kena. Yeah. Uh, lok ma tin tye i wi meja ma anyama en aye lok kom awobe ma megwa ma gitye ka ao, gitye ka cito woko i rok ka bedo ki anyira rok kun gitye tenyo wan anyira codi. Um, Lok eni jange dwong. Ka omina kare ci abi abi abibolo jange ni oweng. Ma acel gin omyero kong wangeo kong ni ngo ma miyo awobi eno ni ao because ka dong ma nyuti ni awobi moni eno ni oao ma nyuti ni obedo kong ki ngati moni eno ci nongo oweko ngat eno ni aweka. Ko keja tye offside. Hmm? Oh, yeah. Yeah. Now, ka ce dong anyirawa kitye ka wekogi-o, ma nyutti ni omyero wanenu factors ma nongo tye twero bedo adek nyo angwen. Hmm? Tye, tye, wa, wa, wacako kong culturally ni tye gangi mukene anyira mukene kilamogi-o. Gangi mukene anyira mukene kilamogi-o pe gibedo i, i gangigi. Hmm? Kite gitye ki good characters like what? Hmm? Kite i gange with the intention of bedo i gange ni riri. Ento kite be pe otimo gin mo keken marac ki laco. Hmm? Ento gin ma dong tye i kome en acena moni ma dong tye i kome ni ryemo laco. Hmm? Factors enoni bene tye. Okay. Aya. Then watye bene ki anyira ma kipwonyogi bene, kipwonyogi i odwel gungito ni weng ento guruko wic luriyo wic pa lurem ma otop. Hmm? Eni be ka gucito i gangigi, bedo i gangigi obungayogi pien ni gubayo pwony pa lunyodogi-o, gukwanyo en pa lurem-mi mutop-pi, en aye gurwako i wigi. Cakke nining? Lok man ni, Akwano, atiyo cenena, laco pe abimiyo ire woro, pien winyo kita lureme gin gibedo giboko kwede lok ki luremgi. Pe ngeyo ni ot-ti it is a different institution from friendship. Ot pe imedo ki friendship. Apokapokane tye. Ma nyutti oti ka in iketo iribo ki larem, ma nyutti ni omyero ingeyo ni gin mo keken marac obitimme iye. Ineno we? So, lurem madwong muketo ot pa nga, oketo ot pa luwedigi. Lok man ni, wan weng, wan weng kombeddi ca-ni watye ki twero. Ento wi wilo ni wa Rwot Lubanga mucweyo polo ki lobo-ni wacci ni a, the, a man is the head of the wife and the wife is under the man. You get it? So you have to give total respect. You have to honor. The Bible says you, eh, you should honor your husband. Hmm? Manyuti, if you don't honor laco enini ka pe imiyo ire worne moni en miyo because a man is a king of his own. Hmm? Wun co enoni wutye king dok omite ni ki handling wun calo wa i tong gweno. Hmm? Ento laco kono en ocit ki ka tiyo ticce moni ni odugi. Hmm? And in pe imiyo ire ngo moni ma mito ni. Hmm? Woo bicakke kenyo. Now, woo ka dong ocakke i kin wu, in dako ca okene ka iteme ki teki ni iling, pien omyero ka imenye piri keni keni ni an ni eni ni balla nongo tye aka kwene. Hmm? Ingeyo cac, cac gin marac adada. Laco kite ruko lakar dero nino ca wa i lakar dero te lok ni meno ni co ma lucan ma gipe ki gin mo gidudgi otuc. Hmm? Yeah, yeah, sure. Hmm? Dudu otuc iruko iruko wa otok ma tye awiya awiya ki wa i eno lacan. Yes, yes. Kite dong laco myero inen ni iworo kite cek kite bor omyero inen ni iworo laco. Okay. Mm. Doki ka ibiloko ki laco omyero inen ni imwolle doko piny. Ka ma mwolle pe iye laco pe obuye ni wun weng wucung ma korwu weng nongo opime marom. Pe obuye. Mm. Ka dong pe okok kenyu, mukene obu a obuweki laling ka odugu by grace of God. Ka pe odugu, Kite weng dong eno, waci ni pe atwero. Ma nyutti ni omyero wanen ni kong wakwanyo caco ki i kom co, kite dong nongo lacan calo iwaci ngo in imito nongo dong imito dong otum eno. Bed kede tiyo cente wuni kede, wore, mi ite worone ni me laco ni, mi ite rwomme moni ma Rubanga oketo ni laco ni mi ite. Ma nyutti ni ka jimi egi ni peke, Laco mo keken pe oye ni in i disrespecting en. Laco mo keken pe oye ni in ipore ki laco mukene. Laco mukene pe oye ni in imi ire example ni cwa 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 kulu cwa kulu pingo cwa kulu timo gin akit eni. Pe tye laco mo ma mito gin eno ni kwone oloo. Kit odugu ki wanjiri nyo kit odugu ki cinge nono omyero inen ni ijolo dok omyero inen ni imwolle idok piny. In pe ibiloko lacungcung ki laco, omyero inen ni imwolle idok piny i wi congi. Hmm? So ma nyutti ni gin na tye i keto kenywa, lok man ni akwano mada, atiyo cenena, atye ki twerona, hmm? ka iwacci a icito a iciti, atwero cung pira kena, hmm? Lok enoni tye ka ryemowa, tye keto ngo? tye i keto keny. Dong Yeah. gin gin mukene bene ma tye i keto keny, kwele, kwele abor, Oh, lok me donyo. Yes. abor, Lok, lok me nongo kom. eyo. Eyo. Pien ineno wan mon eni we, Mm. wan mon ni weng wapat pat. Okay. Tye, tye mogo ma titidine, tye mogo ma ladyerene, tye mogo ma lacce, tye mogo ma tuke. tye mogo ma cikke, tye mogo ma nininge, weng tye kenyo. Hmm? Yote Itye nene boga. we. Yote Mm. weng tye kenyo. Itye nene Mm. we. Hmm? En iwinyo kiwaco ni moni tye size 8. Size 8 pat ki size 9 ba. Hmm? Size 4 bene pat ki size 1. Hmm? Mm. En ko kilwongo ko ni meno ni slim figure kono figure 1 ko figure ngo gini. Men mon eni weng they are different. Now, Okay. Mm. co ma kombeddi ni gimaro lok ki abil woko ni Mm. ko item mukene ni ka en dong kono ocito ogudo kuk woko kaka ca-ni eh? Onongo wer ma kunu ni dong were dong tune dok ki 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 bitse ki ngo gi dok weng gimne weng doki pat ki ma nongo ceng jwi en iwinyo i gang kaka eni ni. Hmm? Onyo onyo en kodi lok iyenyo wang ito pele ni. Aha. Hmm? Koni cet gukuk kunu. Hmm? Winy jimne weng bino ni waa. Wa oryo dong nyoro Malyet. akany ko. Mm. Wai dong, wai ma, wai en dong ka to. Hmm? Ma kono, ka dong en ocito bilo ni can onongo pat patte tye ni odugi bot madamme ni, oket madamme ni piny, owac ire ni, nya pa mara ba, jimi ni kiyubo ayuba, jimi ni pud twero yubbe, watim kuman, watim kuman. Hmm? Ento en dong obukete i wiye ni, it's better aweko lamego ni ni yuk, ma pe ongeyo. Dong cako ki in eo ni fala. Hmm? Fala. Eh? Eh? Ni anyira coli anyira coli pe gingeyo koko. Anyira coli pe gingeyo koko. Anyira coli kok ki nying megigi. Nga owaco? Eh. Eh. Hmm? Jimi en gin iyubbe. Ci dong in kodi ibinongo ni en nyeri dong ngo otingo ocito kaka cani. Ma koro Hmm. obino wac iri problem moni ma tye ni madam, the problem you have is ABCD but we can still work on it. Wek an bene acam dek ma miti, wek wabed kacel pien dong ba gin na dong ocako bedo i ot ma nyuto lutino dong tye iye. Kit lutino dong pe ba, dong ribbe dong Hmm? Jo kene de correction. Aya, winyo awacci, jo kene de correction. Ki dong gin mukene mapatte bene, ene ni in iniang nining en tyen dong ituc ki lokke eni no pingo yang con pe ekel. Mono en lagam En ma gamne kenyo tek mada. en kenyo aye dong ka ma dong dano lworo waco lok atir pien ngeyo ni ka en iwaco kibingeyo ni en ikwalle. Dok wek awacci, laco ma lakwo Laco ma buto woko ki dako mukene mapat ki in, ka dako ma tye ki IQ ma sensing we dako-ni obingeyo ni cwara pe buto ki an Yeah. kena. Hmm? Oh, okay. Yes, yes. That one it is very easy to know ni laco en tye ka kwalle woko. Hmm? Yeah, okay. Very easy. Yeah. Hmm? Mm, mm. But ka, ka you are not sensitive, you are not going to know ni meno ni laco eni kwalle woko. Hmm? Mm, Itye mm. nene we. Hmm? Yeah. Ibipenya kodi, ibipenya ni meno ni ibingeyo nining? Yo ma ingeyo kwede dwong ata! Dwong! Dwong! Yeah. Laco ma lakwo dwong! Mm? Okay. Pien ma Ber ma a- a- amyero abe ngol manok. A- Angeyo Mm. lok tye wabiloko madwong. Ma pud peya ah, wa ma pud peya wacito bot ah, Peterson, an amito dok wakwanyo kun break matitidi ci wadugu cut. Lok mo pe baba. Okay. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karishora, waroreteku, kuripadiji, kurwani dondong reteku. Kariyoga, karishora, waroreteku, kuripadiji, kurwani dondong reteku. One world, one world. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acol ada gire pe gude en kit ma itye ka winyo jami ma megwa gin pa muno eni tye ka wacone kwede ni. Adada ene ni i studio i nino matin-ni watye ki dano madwong kit ma an awaco botwu. Bene kaka eni ka kit ineno kwede wa topic ma megwa nino matin-ni bene watye ka wacci. Omyero wanong wunu update man kono update me Luo Convention man ma bi time i dwe man me aboro li eni ni. Ci dano ma bene tye ma en tye tere kunu man ka ma nongo ka oceno i leb Acholi romo waco ni man jo ma gitye i dog yub kikome. Ot tye. I ot tye, okay, ot tye. Ingeyo ot tye nongo dok itye ka waco ka ma nongo gwok lim lim tye iye. Ci koni nongo pe winye maber tutwal eh. Me yub dong ya. Yub eh yes. Yub. Eh, okay, yub mere dong gire. Ci me acel kong tye wek kong ma pud peya an ajolo dano ma nongo tye koni bikonyowa uh, i line uh, i lok me uh, pe niang jami me Luo Convention uh, title ma mege tye ka waco. Oye kong bene ajol lamego acel ma en tye obedo dano ma tye ki ngec ma tye ki tye ki ngec pi me tic keken ku en dano ma tye ki experience calo me kwo bene ma nongo en dano ma yam okuto wiye ma i rwom me tic ma mege en tye ki ngec madit tutwal i kit me tic ki wi dano kun nongo Lok me mental health en tye konyo iye dano tutwal. Now lok mogo en jami man me bedo i ot, jami man me jami man ma bedo lok me bedo i ot ma gili eni ni en bene ka do o iye pien jami ego ni bene ca mukene weko mental health ma megwa pe bedo ber bene no tutwal. Ci en tye i studio botwa i nino matini kun nongo an ajolo in atir i studio botwa kakany Kun awaco ni wapwoyo ye lok kedwa i nino matin-ni, lamera Robi. Ber tutwal. Amoro wun Amaro ye wic ma tye natural ka man. Piny ma dong lyel lyer mo botwa kany we. Igonyo wii keni. Ah, en dong pe dong be giloko poni de tic kom tic. Apwoyo An tutwal. apwoyo tutwal, apwoyo neno wun dong weng, apwoyo lamera Harriet. Yes, Opwoyo please. lacuc me ryeyo bade me lacuc i kome me kelo ni ca. We missed you. Apwoyo. An bene abedo ka missing wun. Apwoyo Yes. tye. Yes, you look Apwoyo tutwal. beautiful. Thank you. Oh, thank you. Lyeto dong Okay. okelo wiye woko macok natural eh? Lyeto tye ka Ber Which is ya, good. ber tutwal. Eh. Cut cut My an brother oye. kami bene amor en tutwal Bernard. Oh, Wan yes, waromo yes. wiye wiye. Apwoyo lok alyeto piny pud aa ka lokone kany dong pe bete gi wakwok pi wi wedo ka dong gi pes. Piny lyet wa An kany weng. in aye itye Yeah. maber. No, Bernard pud dong Oruko en ma giwaco fulani kit ma yangi. En aye maber weko yamo kuti mada. En ki en ki lakwa ma pud ata ma watye ka nyero nyero li eni wajolo wunu ki omera uh, Dennis Obita ma Thank en you. tye wa i Canada uh, kun nongo en tye o live bene kunu. Jal pa ma in itye nining i nino ma tye ni? Apwoyo tutwal, pe angeyo ka dwana tye ka winye kono. Maleng Tye ka tutwal winye aye. maleng. Eh, amorowu weng, dok apwoyo Apwoyo. ni apwoyo rwatte kedwu i cawa man. Eyo. Ya yom me bedo kedwu, ka winyo dwonwu ki pwony, ki nywako tam ki lok mukene ma tye. Ya yom ajolowu. Ah, Yeah. botwa kany Canada, watye i summer, lyetone bene tye matek adada. Oh. Ineno man abedo i te yat i caa-ni. Yes. Um, but wan pud tye i dyeceng. Ber Lunch tutwal. bene peya ocek i keno mukene. Oh, oh, okay. Angeni, angeni koni dong i- ka waneno dong icako ngamo kenyo ci dong wawek a ko wawek nyer cito ka camo dek. Ayelo pe an iya yom tutwal. me bedo Ber Ber, tutwal. apwoyo. Yes, man kono ka ce inen ngat ma nongo tye ka nenowa, ah, gwoko nyo ki ka mo yung botwa kakany ma pe niang lok me awira me wi lobo tutwal, cako waco ni, ah, Omer Dennis o- o- obita dok nongo gwok tye ki kit tone mo ma en dok bote kwica tye dyeceng. Ya, mono eno i kit ma nongo but lobo mapat pat ah, bedo kwede ci gin kobedi nongo pud megi dyeceng. En awan cito kobedi jo mogo nongo pud en guporo mono apora nongo gugero tutwal-li, gin nongo doki Mono gitye i dyeceng daki, gene gin nongo dok gitye i dyeceng, eno mono wan dok en wa a ni gin dok gicito ka nino. So gin aloka aloka bedo aleng. Uh, obiye bota wek uh, wan wami kare ki uh, Dennis pien ni obedo short notice bene lakit mo kenyo ci watamo ni nongo myero wawor cawa ma migi wek pe wagal in tutwal. Ber ka co nongo itamo ni bene tye ki cawa nongo ibedo kedwa paka wa i agikki pa show man kit onongo watamo kwede nino matin. Pud dong atye en. Ka kono jok moko jok okelo wiye ci bene abiweko ngeyo ento iya yom me bedo kedwu dok ka tam mo tye ma gwok an aromo bene minone nyo mapat kwede ki lok pa lwoni weng dong atye iye. Ber, ci dong kong wan wabidoko i kom min lok kikome-ni ka dong wadugo i lok ma pire tek eno man me nge ca ma omyero wan wanonge. Apwoyo matek. Ber tutwal. Harriet, i ca moni ma onongo wan wa a-ni, in aye onongo itye i min bul. Yes. Ci angoli gire manok, ento onongo atamo ni bene ka ce ineno itamo ni ke mwol dog migi-ni-o, ci mwol. Ko ka pe, Ci an adwoko kong bot Peterson wek onyon bene e version ma mege, pien ni man eni dong en lapeny acel-li wek dong apenyo, pien angeyo ni koni wa omera Dennis bene bitito dong bene ki version ma mege, pien lok tye matek tutwal omera Dennis ni wun onyo wan calo lutino paco en man ma nongo wan Acholi nyo wan gene wan luo ka eni. Mitiwa nyo dok ki neno watye ka cito tutwal i rok, lutino anyira ma megwa ni dong ko waweko ni dong koni gikwoko ka nga kono. Ineno? Man en aye kubit gin ma wan watye ka gine, watye ka nene, waweko ni waweko ka ngagi, eh? Kun nongo wan wangeyo ni Acholi li eni ni, ka in ingeyo ni Acholi tu ki dongo mere kom dongo kikome. Ma nongo bene gidongo makwiri, ma nongo bene iwinyo ki bot lurok kuca, lurok bene mito to atoya me nongo Acholi, lutino anyira ma megwa calo Acholi. Ento wan kikomwa pe doki, wan dok watye ka cito i rok. Ci dong watye ka tamo ni, onyo tyen lok ango? Gwok woro dok pe ka mo, onyo gwok peko tye ka mo, eh, gwok onyo lutino awobe tye i adventure kece ma gitye ka cito kong be girot piny ka ata be kiniang. Tutwalle ki kodi en lok ka ki nin-ni, eh, yenyo wang pii eno gine ni, eh, wang it-ti. En egwoko nyo dano tye ka wot i iye. Ci dong man lapenye mere tye, ah, okwako mere dong, ah, koni ange ni, ah, Peterson obicako ne okede cucut. Ci Peterson, in ka iwacciwa kong, ngo mumiyo lutino ma megwa ka eni gitye ka cito i rok? Mono ka aryet pud pe opumo. Amyero imito mwolo dog megi kong ko. Lok, lok, lok. Ariet lok pe rweny. Okay, aya. Wek wek Peter to agam. in loki an abiloko. Mm. Me acel amiti ka apwo wun weng. Mm. Apwoyo Dennis, apwoyo Robina, apwoyo Harriet. Na an watongo wiye wiye ki i cim an be amyero apwo Dadit Ben. Apwoyo tutwal. Ingeyo peko li eni wan calo ma watye yung gang paco kany Waneno peko eni kit ma tye timme kwede ki wangwa. Amiti awacci factors ma romo adek angwen ma tye ka contributing. An myero aye acel aye alok iye. Lok iye. En aye social factors. Okay. I kin social factors eni, pe dong myero wanen ni jami ma timme weng gin marac be ya. Mm. Mukene tye ma nongo timme pi berne. Ingeyo calo i botwa i lobo i Acholi kany wabedo ki kare me peko. Lweny obedo tye, kikelo dano kiguro i kam. Kare ma kiguro dano i kam, lutino mukene kinywalogi i kam. Poko i kin anga ma watti, anga ma pe watti, odugo tek ki lutino pien ni dano mo ogure kacelo. Unlike in the past ma nongo ingeyo ni aa wan kany waromo cito wacuno cuna i cer moni kuca, waromo cito watimo gin moni i cer moni kuca, kun wat pe iye. Leni wa bed tye i kin factors ma dong kombeddi dano dong pe ngeyo anga ma watte ki anga ma pe watte. Kit wa ludito kombeddi kit ma nene yang con giryebo wat gidano ka karama tye winy gijogo cene gigure dano camo karama kacel-li kodi te kwaro eni bene te nini bene pe. Man aneno eni tye i kin tyen lok acel muweko inongo ni dong pol nyom pi lworo pa lutino co ma dong pe cawa kene gitye kene kit wa anyira dong pien pe romo ngeyo anga pe wot diki ma wek pe okeli lok itamo ni kong dong icito ibol dok kong goli ni pii mo kadi i wang apology me teng gudi meno aye gin acel ma aneno me aryo ma pe pud pe acito me aryo Wi po wa ni Harriet naka obedo alwongo omera lamera. Kombeddi calo Dennis gi ka dong gurwatte gin ki joni gin weng gitye woko kuca. Kombeddi wun weng omego ki lamego. Ma dong inongo ni these are some of the social factor ma dong wun nongo pien ni dong wutye bedo kombeddi ni wurwatte i roki wun weng dong wubedo calo omego. Onyo lamego ma bene otamo ni ma bot dano bene onyuto ni a man eni omera, a man eni omera kadi nongo wat mo pe. Man eni dong bene tye ka lokone ducu tek ki lutino awobe me i lwor ki Acholi kany me yabo mako cing luwotgi pien ginongo anonga ni kodi kwo ma dong dano tye ka kwo ite nino dano dong odugo omego ki lamego. Man eni anongo ni from the good side ma nongo eni nongo pe gin marac pien nongo kit ma dano wore kwede ki kit ma nongo dano bedo kwede pi society moni ma nongo tye ka kwo iye. Eni tye i kin jami me acel. Me aryo, aneno ni en bedo kacel eni gi exposure en ma dong obino onyo-ni okelo jami madwong. Ot madwong pien kombeddi ka ibino mapat ki tiyo tic mukene eni, an bene atiyo ki tutwal en anyira ma nongo gunywal gudugo cen paco dong gutenyo gangigi-o. Inongo ni factors madwong tye ma nongo leading gin me tenyo gangigi. Dano ka tye ka dongo nongo dong gitye ki mindset ca okene nongo neno ngat moni i TV myero dong ibed calo ngat moni ca-ni. Ka dong ocito kunu diki i gange standard moni eno dong pe gitye ka meeting inongo dong ber bedo yabo balle i kingi. So expectation pa lutinowa tye lamal Ka iporogi kit ma gin gimito giti kwede, mitigi tye lamal ento pe gitye ka mito tic matek to achieve en miti moni eno ma tye lamal-li. I ada gire calo lutino obedo kare me cwara lok goba bedo tye ba. Ma ngat mo iromo waco atye ki gin eni, atye ki gin eni, atye ki gin eni. Ka diki dong iwo kunu ginongo pe, inongo ni bedo ot dong yabo balle kun nongo kono latin bene tye i kin dano ba. Latin bene ginongo nongo pud pe epo. In inongo latin no, aridi tye elo cingi mito lok we. Eh, amiyo lok. Peterson. Peterson. Ginu mo keken ma ibicako ki lok gopa, ngeyo buket bene ki gopa. Ka in ibicito ka cuno nya pa maru, wac ire lok ada. Wac ire ni an gira mo pe, ka ibimita mit an, because miti should not based on material things. Because material things enini gi, gi vanishing oya. So ka in dong Exactly. iloko lok goba ni itye ki gini eni, itye ki gini eni, ka nyako ni obino onongo gini enoni pe, kenyo ka ma en dong kibidiyo iye wii bwoye ni in lagopa. Itye nene we? Hmm? Ma nyutti ni omyero ilok lok ada. En winy, wan okobedo watye i lok kom factors muweko jami ma kume tye ka time. Mi kine Ma en nyutti loko wun lok co bene, ma nyutti wun co bene wutye ka contributing. I- Ah, Wutye of contributing highly. Of course, co bene tye ka contributing highly. Pien ni Aha. Cak tito contribution gopa woo. contribution pa lutino co bene tye. Ento kit iwinyo na ane giwaco ni ah, wan eni weng wabolo kwir ka kare bolo kwir oromo. Jami ma timme i kare campaign pat ki jami ma timme i nge campaign ka dong gubolo kwir. Mano in dong ineno ka i kom bedo myero ati ki gamente ma tye i loc kadi bed nongo nen wek giyubo cukul kany kombeddi cukul pe lutino kong dong ocit i gang kwan mabor ni kede kumeno. Ento gin ma atye ka temo wacone aye ni expectation pa Bulu me te nini tye lamal ka iporo ki megewa nongo mitigi polle pe tye ni ka abino ganga omyero anong gin mo tye. Nongo nenogi tye ni ka abino ganga an kacel ki luotta watiyo matek wek wanen ni wayubo eni, wayubo eni, wayubo dwol eni, wayubo dero eni. Man nongo eni tye ka contributing matek adada pi lok ka Pokke pa dano tutwalle i kit me ot, tutwalle i lobo Acholi ki i lobo Luo. Awinyo ni an omera bene ogudo wi lok moni kenyo. Inge ka dong wan lutino co bene wanongo ni dong lulok gobawa dong gingeye i kin gang kany. Mitwa dong bino ke wek dong lok agobana eni dong pe dok obed rac tutwal. Itamo ni iya bolo goli dong i pii ka mabor. Koni iwiny latin laco moni ocito dok okelo moni ki yung Kampala, okelo laloka. Man nongo tye temo wene ki ite bwola matino tino nyo madongo ma dong dano ongeye i kome. Ah, mapat ki eno bene ingeyo awinyo gire dano loko mada ni oh pingo dano calo tam pi lok ka buto en oweko Co lwor gitye ka cito tutwalle. Iwinyo awinya pien ni in laco, lokke awinya ani pe cung i kot. Winya! Neno we, atye ki luwota mukene ma gutimo lakodi tim eni, ci dong an winyone dugo yot calo omera Ok, dong in dong kong in itit en ani eno ni wan dong wawinyo ani ni anyira coli ngo ni kong dong in itit wan owiny. An te iri winy. Atye Awacci ni winyi. labolle Omera ki ben, dako dong daa ki i lobo Acholi. So man eni calo laworo mo wabedo kwede waboko lok kwede nongo olo togo wabedo ki time me sharing. Anongo ni buto tutwalle doesn't contribute a lot ento nongo kit ma naka awaco kwede dano. Gi kare ma wan abedo iye, te kare ma wabedo iye, dano odongo i kabedo ma padi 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 padi. Mi nongo en i kin kwo li eni dano obedo onongo kare me rwatte, dano onongo kare me moko wat. Mi kin moko wat mukene dong olokke obedo inyodo. Ma aneno ni tutwal ki tung bota racce tutwal pe pien ka camere rec i pii awun jona. Ca mukene ka obedo otyeno mo ocito woko okelo Lo- kaka mo manyen i kinwa wan oloko kodi. Yo wa pol awoto we jal an Agonga agonga obed pe agonga obed pe Peterson Peterson in itye munyo loko Peterson itye munyo loko Peterson tye lok atir ka maleng wa awal Mm? An Pien we dong paro lworo wa daro ya. ngo Eh, wek dong atye ka maleng no dong mora atye waco ni pi jo okene gitimo giwai okay mon lok dok ca okene ginywalo lutino maleng ka iporo gi mon acwele pi kit me kala kom. Mi nono eni bene tye ka contribute i kit me lutino acwele dong mi a cito i roki ka kwanyo dok kong nyang kole mo wek ka obino kany no ka nywalo otime latin kibayo malo latin timo bok maber. Man eni bene tye i kin factors mukene mapat en ki lok adog kulu eno. Kadi wa i acwele kany kadi bed ni pii pe ba an angeyo ni dano be wot ka ma pwot dong tek loyo ka ma pii tye iye. Jo ma dwoyo mutoka ngeyo mutoka ka i pii pe moko ento ka dong idabo we Nongo pwot ma dong ngwec pe ngwece. Ci an anongo ni gin mo ma dok cwalo lutino Acholi wa i lobo loka ni go ka yenyo pii, go ka yenyo ngo pe. Ngeni meno tye social factors ma dong kit me dongo lum ite nino ma tye ka bino ki alokaloka madwong, dano tye exposed, inongo ni kaka dong tye ka rwatte i kingi. Wiya po i kare me Fufa Drum kany, magi obino opongo dye gulo ki lugwara. Lengo obino opongo dye gulo, dano ocito i Bunyoro, dano ocito kwe. Kodi rwatte li eni dong kombeddi tye ka lokke dugo wa i nyom, dugo wa i kwanye. Pe ber awobe awobe Acholi keken wa anyira Acholi ma gitye i rok kombeddi dwong ma konye pe. Gin dong ngo ma terogi? Kani gipeny wi. Okay. Okay, so aniang i kobe dong lapeny tye ka gwenye ma pe dong itemo inongo. Eh. Uh, uh, ingeyo, onongo atye ki woro twatwal i kom lamera Robina ma atye tamo ni nongo en ka twero nongo yung i agikki agikine ca pien ingeyo ki waco ni mego en aye pol kare loro dokika ka dano bicito ka buto ento aniang ni lokke dong odoko tetek kubedi ma nongo tutwalle wek kong dok kong mego kong bene odonye iye cucut. Angeyo ni koni ka ce inen onyo gwoki Abingak ci bene nongo dano ma nongo tye online gubedo myero gutira. Yang con ki con, man i history nongo wadoko i kit history me Acholi. Gin ma onongo tye ma timme en aye in inongo ni omego ki lamego onongo ginyomme. In ikwanyo lameru ibedo kwede, ci i yo nge lacen wunywalo litino. Ci dong ada kinongo dok ni wu a yo nge ka mo ma dong dano ocako nya doko dwong, en dong dano ocako wot i rok. En omiyo dong nino mo dong bene gicito onongo ocakke ki pa laro. Ki i pa laro, anyira pa laro gucako nyomme woko dong. Jo ma woko ocako bino ka gine, jo bino ka cako mako cing litino anyira pa laro. Aya omegi omegigi dong ocako keco ka kenyu ni pingo gin dok gia gicito i nyom woko. En dong lupalar man ma cone gucako yi, gucako yero gino, gucako yero cog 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 lumegigi-o, mukogi. En dong anyira bene giwaco ku, ka ka meno ci ocak ki layir. Ci i yo nge kenyo, Paka dong tin dong bino ma nongo lok me cito i rok dong ocako bino. Con gire onongo omego ki lamego onongo ginyome i kingi. Ci dong ma giniang ni wu rok kare be dong tye ka tye dong kiwaco ni rok mit mo leb ma kitiyo kwede pe amito apokke ki iye ni wu lurok dok kare mit do larok kare mit en omiyo dong iwinyo mwoc moni ca ni Lute ye lute ca moni ka dong kimedo buta ca-ni pa mon rok-ki. En lok a mon rok ki i eno-ni ocakke ki ka kenyu. Ineno? Ineno we? En ocakke ki ka kunu, en omiyo inongo ni lokke pa laro-ni tye dong tino ci bino en do. Jamine weng ocakke ki kenyu. Aya, bene pol mon ma en iwinyo ko ni eh, tin mado pe gi ka ca dong ko ka kwe kwe gi le en eh, lamwo gi ka ca pa dibe gi. Pol dano eno liweng megigi polle gua ki pa laro. Pien anyira pa laro eno giwek gibeco mada kare ca. Ma ka itemo tracing bene inongo weng gua ki pa laro. Mege pol mon gua ki pa laro. Ci man mere history macon. History eno myero kara niang source. Buk tye matito. Watye ka coyo buk i iye wan ki Muzee Ouma Richard Okalo Mac. Eh, bukke myero ka angiya. Eh, ci eno ni obibino maber adada ah, wek wun ah, wunen bene ci wukwan. Mono pud pe abiwaco nino ka ma nongo kati ki iye, ento bukke eno obibino. Ci dong, ah, i ngec ma mega calo an ladit Ben, bikka tye ni Onyo gwok en kodi bedo en ma dano obedo ka bedo lumego lumego ki ngo gi ni mar bene oca gwok ca okene pe dok iketo cwinyi tutwal bene jamine mukene pien ni after all lumego loko mo bene pe mogo be ka oyeto oyeto calo lumego pe dok iyeto calo gwoko calo deko ni ka odaa bene pe daa dok calo ko nga deko ni. Odaa calo, idaa calo nga? Idaa calo lamero. Ci gini eno ni an personally aneno calo ca mukene con con en obedo ka kwange kwange bene lakit mo omiyo lakor lok moni en me bedo ma nongo gwok ka kita iwinyo kin nino dano mukene waco ni aa co co acholi mukene pe tye romantic. Man gin ma kiwaco. Aneno lutino anyira i social media, ko i TikTok, koni i ngogi, koni i Facebook, koni i ngo, dwong mere ata! Ariel pe angeyo be ka ocwalo mege ma waco ni co acoli pe tye romantic. But angeyo ni olo to en pe tye type enoni. Ci, lutino anyira gugoyo attack i komwa ni wan awobe awobe acoli pe watye romantic. Ci inge Ineno ba di Ben, ka iwinyo anyira gitye waci ni co acholi they are not romantic. Gitye meaning gi mukene ya. Okay, in ibiloko bene. Abimini. Pien man pud ate yubo doge ka moni weke akel akel kong dane. Now, Ingeyo ego ni obino lok kabedo romantic aa awobe acholi kor obed ni ee pe gitye romantic kong ngo in iroro dong weng mono aye lapeny ma tye pien tye ka mukene ma ka in iroro dong pe dong ibia ki iye pien dong inongo en kom lok eno in itye ka yenyo ne ni ineno we ci atamo ni Jami tye madwong tutwal mu contributing i kit rwom me pwony ma megwa bene generally wan pe wapwonyo lutino anyira i lok me wapwonyo actually kit me gwoko odi gi ento pe me gwoko cog gi pien iromo gwoko odi ento pe igwoko laco in iromo gwoko odi Nongo itye mere iyubo ga weng jami weng tye maber ilapur matek mada icito ipuro bene mogo ca keken laco nongo pud odong keken kodi co ki nino dong nongo bene pe cwako gi bene dong tek-ki nongo mogo inongo nongo dako bene en aye puro dugo bene nongo pud ongenyo lake tye ka buto bene ineno ci ca mukene kodi gini eni-ni pe tye maber tutwal ma tye ka timme now waket-ti ni Pwonye en ma an atye ka lok iye ni, lutino anyira ma megwa, kit pwony moni tutwal wek in iciti igwok cwari ma nongo inge kit me doro wiye ki mwolo ki woro maber. Gin eni pole onongo pe tye ka nen tutwal. Angeyo ni jo ma nongo gi disagree ki an bene nongo tye. Ci Omiyo co acholi pe bed dong co acholi keken, co kono i lwo kono co generally, co maro bedo baby ma ka bedo ilwongo baby nongo dong mit ma konye bene pe. Co acholi nyo co generally mito ni kidwogi adwora i handling gin ki diro. Omyero iwore, imwole, imwolle. Ibed laworo. Eh, baby. Mono eni kidi dong kaka ogure ki nyi laco will stand for you. Pi lok kom wor ma migi. War, not sorry, not war, war ma migi. Ineno? So, eno ni no in i winning heart pa laco. Ento pe dok omyero ibed type mo ni an abino kany pi okeca keken-ni. Pe dong ibed mere dong en bot okeca keken, ento nongo ka mukene ni kitine pe niango ngatto mo. Ci atye ka rubone dong me amedo wengo wa ki gin ma myero kitim. Ento nenona madit tye ni i kit rwom me pwony ma megwa pe cwako tutwal nyuto bot litino anyira ni eni-ni ene kit ma omyero aco in ka imito igwok laco ori ci ibedo kwede. Ci angeyo ni abimiyo gire kare wek kong dong atye tamo ni ma pud peya lamera obino odonyo wek kong an akel ki omera pien omera eni tye i rok ca kene version ma kunu bene nongo tye mapat. Ci an amito ka akeli ladit Dennis wek konywa kaka eni pien dano tye ka watye ka yenyo yo mo ya watye ka yenyo yo mo ma waromo konye wunu kekenwa pien ka dong pe wayelle wakonye wunu kekenwa ci dong wacito bot anga ineno ci konywa ki lok eni kong. Ber an apwoyo tutwal ladit Ben ki wan mukene ni weng ma watye i studio ni awinyo lok ki tam pa Harriet bene. Abiyeli manok. Eh. Apwoyo tutwal kit ma itye ka cako tito ki lok me profile-li an pud onongo peya akelo bot dano. Ci angeyo ni kony i kin lok ma megi konywa bene ki profile ma megi wek nongo dano onge anga ma kitye ka lok kwede ni. Apwoyo tutwal ki woro madit. Apwoyo, apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal ladit Ben. Dong abicako ki my commenting me acel-li wek kadi bed ni lok koni medde nongo kingeyo ni bita ni en anga. Ci abidugo bene ka gudo wiye wiye ki sharing bene kit ma jamine tye ka timme kwede tung botwa ka eni. An nyinga Obita Dennis, jo mapol ngeya, akwano adongo Gulu, akwano i Gulu High, apenye ki i Gulu Public, ka dong acito akwano Makerere, ci atiyo bene i Northern Uganda i kabedo mapol pi kare malac loyo bedo calo mwaka apar kulu. Ka dong aa abino man cana atye Canada kany, aa ki i Uganda i 2013 kong abino abedo i US pi mwaka maromo angwen ka dong akwange dong abino i Canada. Ci atye kany atye i komuniti pa wan lwor ma watye wanote i kinwa dok watye ka dongo. Abedo pi kare malac latela pa Acholi Diaspora Association ma tye Canada kany paka wa i mwaka mukati ka amiyo tal bot omera ma i cawa-ni peke but tye ka mito bene donyo bene tye ka mito winyo lok eni-ni tutwal ma cinga oryenge aryenga manok dok ka acwale bene wa link ma icwala-ni. Ma nongo bene pire tek pud pe tye late tutwal. Ci i cawa-ni ma an aloko-ni atye macalo latela ma ocako gurup ma dong tye registered calo NGO me note pa wan lwor i Canada ka eni. Dong lwor en aye pingo? Pien i kominiti ma megwa-ni, wan Acholi watye mapol ento gin ma ocako nyute ka maleng onyo onongo en aye ni kaki me lwor mukene langogi, alugi wateco bene i kinwa. Gubino. Wacako note wunu kacel i te umbrella pa Acholi. Ci with that gin ma dong ocako timme aye ni inongo ni lutino alur gitye ka dongo kany kun gingeyo ni Acholi gin ma gin gineno i komuniti pa Acholi ni en aye dong tekwarogi ma ka pe dong lanyodo tye ki opportunity nyo kero mo me pwonyo latin ki gang i dog ot ni kite bed ti wan watye ka bedo wacito wamyelo myel acholi wacito wacamo dek acholi wan kaka wa en wan tekwaro wa en ka dong opportunity ni pe lutino weng dong ocako dongo ma gingeyo ni mwel bwola en aye kwarogi tekwarogi. Dek ngo en aye dek ma meggi, dek malakwang en aye dek ma meggi ineno. Ci kominiti ma wan wabedo iye ni gin acel ma ka pe dong in itek gin acel ma bikwongo rweny ki boti en aye tekwaroni. Lok ki leng tutwal. Yeah, uh, network ne tye ka lyelo mera lakite mo kenyo. Oh, pe Yeah, tek tye ka but winyo watye yo. pwoyo Watye eh, dong Ya ka dong kenyo tye winyo. maber. Okay. So gin acel marac en aye no tekwaro ni rweny oko. Mm. Ci ki i pwony ma wacako pwony wanongo ni kite bed ti wan acholi watye madwong watye ki associ- association wa Daki kaki me lwo mukene ni weng dong tye bedo gibedo kedwa. Omyero wanong opportunity mo weki waminigi bene kare me pwonyo lutinogi tekwaro ma meggi. Yes. Ineno? Latin lango bene onge ni en rwotgi nyinge en. Culture gi dek ma pire tek en. Ineno? So meno aye obedo genesis ma oweko Luo Foundation wanywalo. Dong ite Luo Foundation, gin me pire tek loyo ma oweko waketo foundation ni oluo ene pi tekwaro ma megwa. Wamito wanenu kit me pwonyone wek lutino ma tye kany onge kit me gwokone wek wan manok ma pud wadong kwede matitidi manok-ki obed tye pe orwenyo ki kit me dorone dok nyutone i wi lobo wek opil wiwa wek wawor wek wa celebrating so meno aye gin ma Luo Foundation kinywalo pire. Dong watye ka tic ki but ker kwari mapadi padi-ni weng pa Alur, pa Acholi, pa Lango, pa jo pa Dola, wa pa Acholi Labwor ki omegiwa ki lumegiwa ma i Sudan ki ma i Kenya bene wek wabed i te ambrela madit woko kany ma i te ambrela-ni wangweko dog ot woko bedo pat pat pat. Lutino dong ongeyo ni wan olwor, ento i te lworwa ni an atye Alur, an atye Acholi, an atye Lango, an atye aa ki jo pa Dola, an atye Acholi Labwor, an ajalwor. So meno aye obedo genesis ma oweko wan i cawa-ni wao dong ka ma Luo Convention obibedo iye tye. Tima kica ni adwoyo lapenyi ocito woko tung bota. Itimo maber tutwal pien wan watye ka kaeni ka nongo ngec ba. Ci ka dong in ikelo ngec ma kumene an pe aromo interrupting in ni in inga. Nongo ikelo en ngec ma wan mito winye ni kikome. Ci dong meno aye Gin ma wan obedo iye piny wanywako wacoyo macalo buk gamente ma kany oye wacako wunu lok ki lutela ma megwa ma gang tutwalle i Uganda ma amito pwona ki kwaro pa Acholi pien gin aye obino ocung i komwa ci guwacci bino guminiwa wa kabedo i cawa-ni, gujolowa. Gin aye ocako wot kwedwa me nyutowa bot kaki mapatpat. Prime Minister pa Acholi. Ladit Olaa en aye owoto kedwa wacito Nebi, wacito i Lango, wacito Toro, warwatte ki kominiti pa Acholi Labwor bene ki i Lango wa i Kenya wa i Sudan. Obedo kony ma dong ker kwaro ojolowa ci wacci wun lutinowa wabitimo kuman gini eni-ni gin man omyero otimme wa yang con. Ci apwoyogi iye dok amiyo macalo ngec ni meno aye gin ma otimme. Dong convention eni bibedo convention me acel me cako en program me ribowa kacel wek kilok iye lok me kwaro, lok me tekwaro, lok me pwonyo lutinowa, lok me gwoko tekwarowa, lok me neno kit me cato kwede tekwarowa wek okel dongo lobo i lobo pa lworo weng. So an aye atye macalo i kin lutela acel ma amiyo tam, wacoyo, odoko dong dano kit ma Baibul waco ni lok odoko dano-ni. Oweko man convention me acel tye kany i dwe me aboro i nino 25 me wa i 70. Plan tye ni Ka dong diki maca, wan wabinyono ngom wamoko tyenwa matir, ci bicako bedo rotational, ma gwok diki maca wabibedo wa i South Sudan, diki maca wabibedo gwok i Kenya, diki maca wabibedo i Kitgum, diki maca wabibedo i Ethiopia. Yes, community me Ethiopia pa Luo bene tye i kinwa kany. Yes. Neno? Ci meno aye tam ma i cawa-ni wan watye ka dorone. Dong an atye i kin jo acel ma ocako dok atye macalo lawange madit. Dong. Pwony tutwal. Yeah. Yes. Inongo pud itye medo doge? Ah, iromo, iromo, iromo penyo pien oda abidok dong i Amito lapeny ca. dong udonyo i lapeny lapeny mukene ma nongo tye ah, an calo an eni ah, amiti apeny in ah, aneno ah, iwaco ni cwak tye ah, bot lutela ma megwa ah, aneno cokcok-ki ah, Honourable Anthony Akol obedo tye kedwu kacel kunu. En bene otyeno myero obed i show ma megwa ki gum marac lok mere me wire egini nongo pe bedo yot tutwal ingeyo nature me tic ma mege pe yot tutwal. Ci cwak ka ineno rwom me cwak ki bot ludito ma megwa kaka enini ineno calo iwacci bene en cwak acel-li enoni Obiweko gin gubibedo gubi turning up for for the Luo convention. An apwoyo tutwal lapenyi ni. Angeyo Eyo. ni cwak ki miti tye madit bot luditowa mapadi padi ni. Dok i cwiny tye ni omyero gibin i convention ni. Meno angeyo dok atye ki gen iye. Mukene peko tye manok i yo me giwot, pien pe watye ki kero pud madit i cawa-ni me neno ni wapango dege wek okelwa olumuku. Ci jo mukene tye ma tye ka registering ni amito ento kerona pud peke, dong abitemo yubbe pi mwaka manyen. Wan i tung kany bene watye ka yelle wek ka gwok bibedo maber I mwaka manyen, ka Lubanga okonyowa, nongo luditowa-ni dong pe dok myero guyelle me yenyo giwot gin i komgi. Meno aye gin ma wan tye ka yelle iye. But cwiny ki miti me bino tye mapol dok wun wubineno MPs mapol ki i Lango, ki i Acholi, ki i West Nile, ki i Toro Jopadola. Ma dong i cawa-ni guyubbeko, jamigi weng tye ready dok gitye atera me kuro nino bino keken. Yes. Ma Amaro ludito tutwal leadership me Adola community. Aneno uh, ingeyo leadership ka ma mon en tye ka pole ka telo yo tutwal aneno tye maber tutwal. An admiring uh, cok cok en ma consultative meeting en mubedo tye kany uh, gine Churchill Court. An bene abedo i kin jo acel ma gubedo cokcok i en i te yub pa kenyo. Ci aneno woro maber tutwal. Cwakke bene aneno rwomme tye lamal tutwal. Dano cwinygi obedo yom. Peya aneno ma naka yang for the first time ma dano i wel madwong from various parts of the world gubino nongo tamgi tye acel wa ngat mo ma en ki kod lok ma jo mukene mere cero lok me tek kome eni ni ngat mo mucero lok obedo peke ci eno ni an aneno otugi mina twon hope mo madit tutwal i kit me anyim me foundation eni kit ma obibedo tye kede. Yes, ki An dong apwoyo. gwoko nyo ticket. Yes, ki dong oh, invitation ma kombeddi gwok tye botwu tam ni welle dong tye rwatte ki kit ma onongo wun estimating kwede nyo ka wu estimating ci wu estimating dano adi, kombeddi dong tye dano adi. Itam ni turn up obibedo maber? An apwoyo matek. Atamo ni turn up tye maber daki ka pe gin mo obibwoyowa abwoya. Aneno, yeah. Wan no ma wacako no tye ki estimation ni gwok pi acakine eni ki kare ne ma mudeci gwok dano 200 nyo gwok bibino ki i Uganda. Oh. I cawa ni dong okato mabor. Oh. Ma pud pe pe but wi lobo mukene ni tye iye. Ci iwa yom, but amito dok i lokki moni ma iwaco me acel, lok ma dok i kom launch-ci, ki notte ma in ineno, ma wi lobo bene oneno, aye ni, gin acel ma pire tek ma oweko wan dano wabedo dano, en aye tekwarowa. Dong tekwaro keken ki gwok dini, ma dini bene tekwaro, aye noto dano weng ma pe obiparo kalani, pe obiparo cajini, pe obiparo ni in ibedo laco nyo in idako, pe obiparo wa ngo ma in icamo ma pud peya ibino i kacokke. Ci wan macalo lwor dong watye i but piny ma padi padi. Dongo lobo ki kwone oweko waketo ki caa-ni i wi lobo ko lung ento nongo in pud ilwor. Dong gin mo keken ma romo weko an anote ki lwor me Kenya, an anote ki lwor me Tanzania, an anote ki lwor me Ethiopia mapat ki tekwaro ki gwok dini dong nongo nok. Dong oweko lwor convention ni gin ma pire tek ni wek wan wacako dok wunu, wacako wunu bedo acel, wacako wunu lwonge ni wan olwor, wacako wot ki wiwa malo ki woro but ki yomcwiny bene ki tek wic bene ni an alwor. Ci iya yom iye dano muneno lonci guwinyo lok ma tutwalle ladit ludito mapadi padi weng guloko including ambassador ambassador Olara Otunu ngo ma en owaco ni lwor obedo ci agen ni ka in inen wan ojolo dok wamiyo kero i program me convention eni ci wan lwor ma wacako-ni ki lutinowa ma anyim olo gwok wabilarogi tutwalle pi wan ma watye woko-ni pien labongo tekwaro dong latin rwenyo. Lok ada ber. Labongo tekwaro latin rwenyo. Wa leb dong pe ngeyo, wa odii ma mwa-ni dong neno ni gin acol. Ci ka pe inen wan ojolo program me tekwarowa ni calo gin ma pire tek ci lutino. Dong ka inen wajolo calo gin ma pire tek ci adukine bicako nen mot mot mot. I nge mwaka apar nyo mwaka 15 obidoko gin mo ma daki gwok kibikwano i buk calo kit ma wabipokke kwede labongo ki kipir. Gwok dok kibikwano ni man dok waribbe obedo gin ribbewa. Ci an iya yom iye aneno tela, lutela ma megwa, MPs, ludito kanica, Omegina ki lumegina mapadi padi-ni weng wajolo ki cwiny acel, iwa yom iye. Dok ngat mo keken ma in owinyo ma loko waci ni pe tye nongo gin mo ma nongo binotowa calo tak cako neno kit me ribowa i tekwarowa macalo wan luo. Ci bang'e an abidok i lok man omyero an agam-mi. Dok ka lapeny obino koni kore yo yo ka mo bene, ci bene pud aromo dok iye. Eyo. Yes, angeyo ni in itye atera mere me donyo i lok eni, keken onongo atamo ni dong ka aluli kong ki lapeny acel ma nongo luki ki lok kom Luo Convention. Yes. Uh, aneno lok ma in uh, omera ki gum marac dok bene oa manok ki i line. Uh, ci angeyo ni lapenyo eni an dong abipenyo nongo kong en dong odugo pien pe aromo penyo i yamo. Apwoyo tutwal. Aneno Harriet, An gira pe adi, ento aneno dong macin otugi kele calo gine eh, ki, eni eh, lottery. Lottery. Eh, macin otugi kwanyi mere okeni ci otugi kele ka kenyo tek omera a. Manyuti macin ingeya do. Na ne ibedo atele kera mada kong dong eno ba. Okay, ma pud pe idonyo Harriet, uh, omera odwogo ka Okay. Omera, angeri en jami pa mwone gira ca mukene be dano lwii kong ki iye ka dugo. Ci wapwoyo Sorry, dugo. eh, network, apwoyo. Wapwoyo tutwal. Opwoyo dugu. Lapeny ma onongo an atye kwede dong bot in aye ni, Kombeddi eni waneno jami ma okatio ki i consultative meeting en ma obedo tye kaka eni ni, wiya po lok acel muwacce ma an anongo oyomo cwinya tutwal pien iloko lok ka pokke pa labongo gi pi ki kombeddi dong ribbe bene. Ladit mo acel obiwaco muwacci ni, Ka twere, this could be the opportunity ma kiromo tic kwede me ngo? Me olo neno ni ludito ma gitye i kin kaka aryo en man man koni nongo side man ma dong gwoko nyo koni giwaco pa labongo ki pa gipii nongo myero gin gubin kacel Ka wek kirib kin labongo gin ki gipii, ma nongo kitim cik acoli mogo ma nongo ma mitte ka kenyo. Lok eno ni an aneno otugi yomo cwiny dano liweng lawang acel dok dano bene otugi cwako neo. Now gini eno ni angeyo ni wan polle wawinyo nongo ni kare mo tye rwot ma tye yung bot i side pa laka nam kuca dong bot Jo pa jo ma dong gupokke dong gucito laka kuca ma gudoko tyen alur-ni, awinyo ni Rwot ma kunnu, Rwot pa alur pe ngolo nam me dugo yung kany. Ma onongo loyo pa Acholi wacci ni ka ongolo ni tap to. Ma pe angeyo gire, pien peya aniang kit ma Rwot enoni obedo ka wot kwede, ci angeyo ni olo to en yub ma kama eni romo bedo a very good platform, pien ingeyo kiwaco ni there are generational curses ma nongo tiko mere kwange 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 ki kodi jami mogo kama eni ca gwok ca mukene en omiyo be kit lweny mogo obedo tye ka ka en yung kumalo ka eni ma pe waniang kite ki kit ocakke kwede. Ci atye tam ni eno ni obibedo ber tutwal. Ki dok concern mukene ma aneno obedo bot dano, onongo kiwacci ni ka twere onongo dong ka kibineno lok ka leb, ka twere onongo kiloko ki leb ma paco dong. Ento bene amaro ni Prime Minister Ladit La Ambrose owaco ka maleng ni for the start Ma nongo kubedi pud pe pe watye ki leb mo ma nongo romo uniting wan nongo weng maber mapat ki leb moni, pud dong kibitiyo ki leb man leb muno li en leb awila ni. Ci gwoko nyo provision bene tye kunu ka ce nino ma nongo yubbi eni dong tye ma nongo jo ma gwoko nyo pe gigeno tutwal i kit ma nongo gin giromo loko lok ma atir i leb muno. Provision gwok bene tye bot dano ma obiloko leb ma paco ka kigonyo gwoko nyo agonya. Correct. Uh, wan wabiloko ki leb muno, but wabiloko bene ki leb ma megwa ni. Daki watye ki yomcwiny dok watye ka dorone, watye ka mitone tutwal ni wa en kaki mapat pat i te lwor ma gubibino ka lok. Gin bene ka twere gulok gin ki lebgi-ni. Ma ka diki maca ladit ma a ki jo nam nyo alur a malo ka lok obiloko en i lebgi-ni wek wan Acholi ma lwor bene wange ni lwor pe Acholi keken. Ineno? Meno dong en kit pwony ma wamito cakke eno wek wange ni wapat ento wan acel, wan bene wan lwor. Ci leb obibedo tye ma hopefully bene Lakwed TV gwok biminiwa opportunity wek nongo ki streaming. Yes. Eh, meno mere alego Eno ni yamo. mono en en ni mono la lok ma tye maleng tutwal ah, Yeah. obi streaming bene mono en ni kit ma onongo dong an aneno ni be omyero obed kwede. Yeah, Apwoyo ci matek. bibedo live. Opwoyo tutwal. Ah, lok ileng tutwal omera. Tugi donyo atir di kom lok wa licani ka ka ma gwok koni ngat mo mapat gwok kidi ki i panel ka eni-ni otamo ni penyi i lok ma nongo luke lok kom Luo Convention nongo kong dong igoyo li ini wati ki yung i agikine ka ca bene ca ne tye ci wa waloko ni en pat enoni. Ki bene callers tye dano tye ka coyo dano coyo coc ka en ma cingi lit alita ma koni bene wabikwano comments ma megi kakany ci eh, wa atamo ni in kong dong idony i kom pen lok ma mukene mapat bene ma watye kwede i wi meja kaka eni wek ah, wacit anyim ki program. An apwoyo matek. Um, awinyo lok pa omera, awinyo lok pa lamera Harriet bene, ki awinyo lapeny ma in ipenyo-ni. Dong an tamma i lok eni-ni weng, koni gwok dano biwaco ni an dong lokka tekwaro gwok obalo abala. But an acito apyelo bene weng i kit me tekwaro ma megwa ki yellene, kuku kuku ma tye i kin lweny ma tye i kin tekwarowa ki dongo lobo ma obino eni-ni. Lweny eno-ni en aye oweko jami eni-ni weng tye ka timme. Kaki gin acel ma wan i Luo Foundation watamo ni ka wan wabitiyo cok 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 ki cwiny ki tekwariwa mapatpat-ti, olo gwok wabilaro acel nyo aryo mo. Awaco kuman pingo? An abineno gin mo kibedo sharing i WhatsApp group mo acel ma ni eni ni aye dong rukca ma ki kwaro Acholi omiyo macalo kit me doro nyom. Nyom gibinyomo i wel eni, bal tic bibedo i wel eni, gin ma kuman bibedo i wel eni. Ci awinyo ki bot lumegina mogo mukene ma tye kany ni an kulu en aye kinyome wel eni meno me acel me aryo ni ki kwaro tye ki kit twero ango me ngolo wella Dong meno tye en i kin kukukuku ma tye ka nyutte i yo mapadi padi nio wa i kukukuku ma in inongo gang i dog ot pa laco ki dako. Peko ma otimme botwa tutwalle i Acholi ki but district mukene pa Luo-ni ma oweko wan oa oputo woko ki i dyekal wabedo iye wabedo i kam pi mwaka ma romo apar ki wiye wadok i cawa-ni dong watye gin mukene ludito pe dong tye ki kero me ketowa piny pwonyowa wang o bene peke. Ludito pe dong tye ki kero me ketowa piny pwonyowa. Lutino dong kite me mwaka apar tye ki cim. Neno jami mogo i but wi lobo eni ma naka yang wan ma wan odongo-ni pe waneno. Dong pien pwony olokke ko gang, ludito ma yang dorowa i dyekal ma dyekal eni nongo tye ki laditte ma kiworo-ni, i cawa-ni dong latin moni tekki tye ki pikipiki boda boda dong odoko ladit-tu. Ladit dok tye ka winyo lokke. Dong kite koni ka oo i caa mo ma myero ladit ocim ki dwan me diro-ni, dong mogo cimo ki lworo pien ngeyo ni ka koni an aloko i wi latin-ni marac, ci cumuni-ni dok abinongo, kado eni dok abinongo. Dong kukukuku eno-ni en aye tye ka bino wa i dog ot ma tye ka yelo wan macalo wan lutino. Lutino dong dongo cani gidonyo i otgi pwony mo pe madii dong doko kabakke. Lutino dong donyo i ot gitye ka temo jami weng pud for the first time pien pe owinyo waya mo onyo nera mo ma obipwonya ni in igwoko dako kuma en, in dako ni igwoko laco kuma en. But bene i ada an ki inenona pwonywa ma niang con both co ki mon Pwonywa onongo pe tye ma cito matut calo kit ma aneno i kaki mukene calo pa gwok pa luloka-ni. Correct. Ma pa luloka, wayo moni nongo tye ma pwonyo jami ma wayo ma megwa-ni pwonyo, but inongo ni i kin gang nongo tye mego mo acel ma pwonyo lutino anyira kit me gwoko laco i ot buto. Ma wa co bene onongo tye in inongo pwony ki bot dero but nongo tye laco acel ma dong tye i kin gang kenyo ma obipwonyi kit me gwoko dakoni i ot buto. Ci pien wan Ka ineno na dongowa ni pwony ma megwa ni pe ocito detail kumeno omiyo kare ki wan me yenyo kit pwony eno ni de yo mo keken ka mo keken. Odoko dong koni ni oo kono pii gi mitte oo kono pe ingeyo buto oo kono pe ingeyo timo ngo Pien pwony ma myero wan wanong i dog otwa, i dog kakawa ma obed tut calo keketi pa lobo loka-ni, wan botwa pe. Manokke ma onongo tye ni, lweny obino oketo. Co lutino dong tye ka dongo ma dong gitye ka bakke abaka i kin piny. Ngo ma inongo? Social media. Eh, ngo ma inongo dong social media? Koni ngat mono ocoyo ni aa anyira loka mit. Lutino awobe wa ni apar kwano dong doko kum lok. Wor terorne. Ngat mono ocoyo gire ki ginne mo nyo gwok en onongo mege mo mapat teke dong kicwalo bot dano angwen abic dong odoko kum loko. Tiki maca dong wa i TV, dong wa i radio, dong wa i ngo ni aa anyira loka kiwaco dok gin gimito. Miti mono en aye ngo ni? Miti en En aye miti, ngo? en miti nongo ngato moni ocoyo bene pe pe in ingeyo pe pe iromo penyo ne. En ica An dong apenyo akwano dong dong ki lok apenyo kumeno. peny dong kombeddi ni miti en Ineno? aye ngo? Miti tye aka kwene? Mit Waco lok ma kicoyo no ya. ineno we. Me acel an te waco lok ma kicoyo but Ento ka pe ryeko niang kany ngo ma an niang agangi. loya. En bene pe ngeyo ngo ma lacoc-ci tye ka waco. Eh, in bene pe ingeyo ngo ma lacoc-ci tye waco pien but but pien dong iwinyo kiwaco wan dong wacore iye. Watye ka core pingo? Ineno? Watye ka core pien mano omito bed tye gang ka pwonyowa ni dong peke. Co dong icore gin mo keken ma iwinyo ni ei gin eni nen calo tye kuman in bene icore iye. Meno aye gin acel ma tye ka weko peko tye botwa. Ka nongo wan watye ki institution ma pwonyowa kit ma ineno ni oloka pwonyo kwede co ma megi ki mon ma megi. Onongo kite an akwano gin mo i social media ni oo anyira loka mit pe biyenga nyo pe biryengo cwinya pien kipwonya ki gang matut angeyo ngo ma atye kwede bot dakona macalo acholi-ni nyo angeyo ngo ma abinongo ka anongo acholi but ka ngat mo pe opwonya an dong awinyo ngat moni waco ni oo anyira loka mit pe pe dong ibipenyo ni mitte mono ngo tye ka kwene mogo wotte aye mit pe dong pe iparo in dong wot kunu pien mitti bene mitti bene bot ngat acel acel nongo mapat pat ineno ma in iwacci mitti ni mogo dok en aye dong rac aloyo ma an awaci racca ni en aye dong mitti loyo man i caa ni ineno lokke pii yo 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 pii yo pii aye dong mit co mukene tye ma pe gimito pii i caa ni dong pe giromo wa lok Pe gimito diya. Ineno? Pien dong ka in iwaco an to pe amaro pii ci in ibineno ngo a social media obitimo i komi. Dong myero iwot kedgi. Ineno? Pe pii. Eh, ci meno tutwalle ka in ineno ocito piny obino i pwony i tekwaro ma megwa. Wan mon yang botwa kipwonyo ni in igwoko dako, igwoko laco, itedo yede dek, imyene kwon, itime gin na kuman ku wa eoni dong ite nino pe. Aya ki social media bene, lutino anyira tye ka neno gin na tye ka timme i Hollywood. Lutino awobe tye ka neno gin na tye ka timme i Hollywood. Dako dong ka obino gang imito dong obed calo gin moni ma ineno i TV lawor-ni. Laco dong ka obino gang imito dong obed calo gin moni ma ineno i cimmi lawor maca-ni. Ka dong pat kwede dong ayela obicakke ka kenyo. Itye ki laco i ot, itye ki dako i ot ento pud itye ka yenyo moni ca ma ineno-ni pien obedo pat. Ineno wacci mitigi-ni dok obedo pat. Ci ibikwaro but piny eni niko wa koni otyeno pe ibinongo gin ineno i TV. Pien ma i TV ni mogo kipayo apaya but pien pwony peke dong in ibitamo ni en aye eno. Ineno? So meno aye gin ma aromo waco ni mere wiye wiye i Yeah, lokwa ni. iloko maleng tutwal. Iloko maleng tutwal. Ah, an agwoko lamera Robina tutwal. Lamera Robina, ah, tye wa tutwalle ni bene pe watye ka neno lok ko man ni pi ko ngo gili eni ni tutwal. Ento kombeddi ni eni ni angeyo ni nongo lutino, ah, aneno wiya po latin nyako mo bikati en i social media mupele eni bene ni. Ma wacci ni, Wan bene wamito en kodi en gine moo ma wun wumiyo ma wuwilo ki mon rok-ki, ma wuwilo ki gine anyira lok-ki-ni. Wan bene ko ka onongo bene wuweko walil kwede, ka onongo ko bene wugwokowa en kodi gwok-ki eno-ni, ye wiwa bene waketo en maber ka ma eno-ni, onongo ko bene wan watye maber. Eni-ni obedo revolution mo, jemo mo, kece onongo dong lutino awobe ma megwa dong guole aola pi tyen lok mo ma gin nongo gwok gitam ni dong te gwok ca mukene kit me woro tutwal lutino mon ma megwa ni kece bene onyo mere dong en kit ma nongo kiwaco ni A Nyomme mere ma in bene icito bene ka inyomme kiro. Mano bene cwiny mo marac bene pe, bene pe ni gwok ca gwok ca mukene i jalo gwok ni a Acholi dong a ako, an dong pe dong Acholi. Nongo itamo ni tutwalle tye ka kwene? Ka itittiwa kong. A Microphone ma megi Tye Sorry. ma ne calo i meeting pud Yeah, aye I'm, ber. I'm meeting oh. Atamo ni dong tye ka winya. Ne watye wa winyo maleng tutwal. Yeah, atamo ni apwoyo tutwal omego Bernard ki jo mukene ducu. Mm. Ah, omego Mm. Dennis lok ki mit tutwal. Apwoyo tic ducu ma wutye ka tiyone me neno ni Luo um, foundation uh, Luo foundation owoto maber. Waketo ducu weng i lega wek Lacwec oye pien eni tyen me acel gin ma kuman me time I believe ni i Canada kunu. Um, botwa kany bene wan watye i London, uh, Luo Cultural Group tye ma bene um, en ocake wa i 91 and uh, pud tye ka going very strong. Inongo ni Easter function luwer mapol gubino ki gang, ludongo mapol gubino guloko. Um, tekwaro ma megwa pwonyo lutino acholi ki myel, kwer myel mapapat weng. Coyo leb acholi, boko dodoo, ki jami mukene matitino ma nongo tye. Ki dong summer festival bene tye ma nongo ni youth um, festival nongo tye ma pol kare bene kitimo ki summer trips ki eni. Like now watye ki um, day trip ma Luo Cultural Group oyubo tye i dwe me abiro eni nino dwe 30. Mano inongo ni coaches aryo ma tye ni nongo opongo weng. Neno. Ki bene watye ki um, Acholi Christian Fellowship ma eno ni ma tye St. John and Luwum uh, ma pol kare wa wabedo ki lega me leb Acholi first Sunday of the month botwa London kany ki children rwa bene tye ma gilego bene ki leb Acholi every second Sunday of the month. Neno. Ci um, gin ma, ma, ma tye ka timme an cwinya yom tutwal ma eni bene lubo calo wan tara pa Lwo uh, ma omin lakwed madit watye ka neno ni waroco bene tekwaro pa Acholi uh, kit ma yang Acholi macon tye kwede ma onongo pud muni pe obino me, me kelo loc ma meggi na Acholi kwo nining ci nongo ni ceng adek ki ceng adek ca ducu cawa aryo me dyewor me Uganda nongo wan atye i yamo me tito lok mapol ma nongo tye lubo tekwaro ma megwa ki jami ma nongo tye ka kelo peko i komwa wan macalo Acholi. Neno. Ci dong an apwoyo tutwal uh, topic man ma gikelo ni Bernard. Gin ma an amito wacone ni gin ma tye ka neko wan en aye poro bot. In a very simple way. Pien kit na aneno minwa Dennis oloko, Acholi yang pe bedo kumeno. Wan jo mukene ma odongo onongo alokaloka moni ma dano obedo kwede i kam-ni onongo pud pe tye, wabedo ki gum. Omiyo kadi ka in inen ni ngati moni obino ki tam ma mege nyo miti ma mege, komi kong pe ryange, you step back, itamo ngat eni obino ki tamme ni kumeno pe gin ango bota, cwinye tye kwene i kom lok ni enoni. Ineno? Ci inongo ni kit kwo ma kome dano tye kwede ni pe tye pien dano tye ka poro gin ma pe orwatte ki kwo ma meggi. Ka calo wan oketo labolle kome ruk me balance bongo ma dano ruko i wi dudgi eni, dano pe niang tyen lokke enoni. Ma kadi ngat mo keken muruko bongo eni myero obed lewic marac adada. Pien ka gin ngat muneno history me lok ni eno ni, meno jo ma onongo yam tye i buc i America ka cani ni, ka in iruko bongo ni ilunyo piny ma nyuto in imito laco moni obed kwedi. Kit akobo ki wa i co bedo ki co, mon bedo ki monne. En inongo ni gang kun ka wan obino, lutino gipoto i kom jami ma pe giniang wa tyere, wa tyen, wa tyene bene. Ineno? Apora bot aye tye ka neko wan. Ka wadok i tekwaro pa wan Acholi kit ma nen in Bernard iloko. Yes, i kare-ni ca ni onongo dano nok, ci dong onongo gitye ka yenyo kit yo ango ma omyero ginya ki dano wel dano obed tye. Co, oweko kit ma Bernard oloko, nongo gin ma kumeno otimme. Ento ka an adok i tekwaro ma megwa wan Acholi, lutino anyira Acholi pe cuno co. In ka icito ni inen laco moni kadi imaro adada, pe ibiyabo wa dogi me cito ka lok kwede ni an amaro in. Kombeddi tye ka timme. Pi gin ango? Pien tekwaro ma megwa dong tye diluted. Pe tye original actually kit ma naka yam macon. Ngo ma oweko jami eni otimme? Ominwa Dennis oloko. Me rwenyo tekwaro ma megwa kwicikwici twici twaro pa muni obedo tye gukelo Christianity dano tye iye ento me coko dano me keto dano i kam en aye to pa Acholi ocake ka kenyo. Pingo ni Acholi ma dong tye i kam in inongo ni ot ma bedo calo dero ma kiryebo wiye piny mine buto kenyo, cware buto kenyo. Lutino bene buto kenyo, gitye ka nywal, lutino tye ka pwonyo jamine enoni. Ci lutino ma kobedo ka in ineno kadi ngat ma tye i mwaka pyerangwen, ngat ma obedo i kam, in ibicako blaming ngat eni ma en pe onongo pwony, wang o pe tye, en bene onywalo latinne i kam kunu, en bene kinywale i kam. Ruk maraco ma dano ruko kineno ki kunu. Vidio ma giketo eni kineno ngo ma dano filim eni-ni dano wacci o ngat aneno oruke maleng mada bedo calo ka en eruke calo ngat ebibedo calo ngat eno nyo kwone bilokke. These are jami mo ocako bino ka neko tekwaro ma megwa i Acholi. Kit ma dong kombeddi dong tye gang ka in ibino ineno odiko con lutino awobe nongo gicito mere ka yenyo ka goyo ka peka. Hmm? Pe itamo ni, 'An kono abicamo ngo? Nyo mamana tye ka yele wa lawor pe bene aneno kome. Omyero ngo ma myero an atim wek akony mamana? Kadi wilo cabun keken awil akel, kadi cukari awil akel. Ento icito ka goyo peka i te varanda ka cen. Eno-ni to ot. Koni in awobi dong imito cito ka nyom, ibinyomi nongo limme kwana. Acwele ma yam macon wor waco ni nyom limni tii atiya ka inyom limni. Hmm? In iwinyo acwele atin acwele wer ni aba min alim anyom ki dakona. Eye yele ye labal cwinya do mina wa min cero wa nina labal cwinya do ba min alim anyom ki dakona. Ii yele ye labal cwinya do mero wa winy cero wa nino. Pien wego yang nyomo nyom ki lutino. Nongo in kong mono ni moni tye, ipuro pamani, ipuro nyimni, ipuro kabini. Ka koni nongo gipoto gimedo ene i kome, kaka aye bene obinyomi kenyo. Kadi in itye ki odi, itye ki dyangi, itye ki mutoka, kaka aye obinyomo dako-ni eni dako me kaka ma gwoko dano eno weng pe in laco keken. In itye ki twero i kom tekoni i caa me dyewor, ento ka odyeceng nyo odiko nyo kono ngo, dako-ni eni dako pa kaka. Mego mo mutii ka ce in inen ni itero pii, icito itweyo yen icwalo bote, ikwanyo bongine ilwoko, in latin dako ma kikeli i dyekal. Pe itamo ni myero itim bat min tweri keken? Muzee mutegi ma nongo tye kacel myero iting pii iter ci ilwoki. Ineno? Ma kombeddi gin-ni pe tye ka timme. Pingo tekwaro ma megwa tye ka rweny? Pingo dano pe tye ka mito winyo lok kit ma neno minwa Dennis oloko? Ka ngat ma dong tye ki pikipiki tamo ni en dong editi loyo muzee ma dong oguro bati i wiye, lwar ma dong tye i wiye. Pien ikware ki pikipiki bino icung i dyekal, myero muzee mo pe olok gin mo. Hmm? To ot mukene ludito ma dong kobedo bedo gitye gilworo lutino. Kadi ka dong lok ma tye mada latin nong latin dok winyo. In tamo ni koni ka aloko boxing i wiya abitime nining? Ker pa ludito doko piny. Omiya labol mo ma nene Bernard Abibolo, muzee mo ocito wa committing suicide pien wode ocato ngom dok kikwanyo ngom mukene muzee nong pe romo uh, containing the, the pressure ma en tye iye ni. O committing suicide oto. And that is a generation curse ma tye dong i dyekal enoni. Na lutino pingo pe yalo. Gin ma gipwonyogi woko kwede en omyero obin olok culture ma megwa. Eni pe gin maber. Gin ma tin watye ka lokone kany gin ma pire tek adada. Pien message ma tye woko ni dano mapol tye ka nenone. Ngo ma omyero kiloki wek okel alokaloka i kwo? Wan watye i London kany, lutino mukene, families mukene lutino giloko leb Acholi. Ento an atye ki lamera Kampala. Lutine pe loko leb Acholi. Awe eni pi gin ango? Ka latin kono oa ocito i caro, pe romo lok ki ludito. Eni bal ma megi. Inywal latin i Kampala kany, yweyo ka tye ki kwany lutino weng ocit gang i caro. Wan naka yam wacito gang, muzee poko ni ngat man opur ginne. Inongo ngat moni opuro anyogi, ngat moni opuro agwana, ngat moni obako layata. Kadi bako ngom matitidi ma rom ki becen me lwok eni, olo at least tic cingi tye. Ento inongo latin moni yweyo tye bedo mot. Oo na atye ka mito cente wana balle, oo bongona, cit ci tii atiya. Pingo watye ka encouraging lutino pe me timo jami? God forbid in lanyuto moni en ito oko, latin obe doko en agur ma gitye ka wacone i dye gulu-ni. Pien latin pe onongo foundation me pwonye. Ka in lanyodo-ni inen ni ka gin moni nongo peke, gin moni peke, pe ibinongo. Pe ni adega adega nyo an pe amaro in, amaro in, ento pwonye me nenone kite yang ma waco ni cingi me acuc en aye kwot-ti dok weko in i withstanding every situations. Pien tek. Cingi me acam eni muno me kuc, kare ma ka kuc tye nongo in giri pal apala. Ento ka can obino ijenge i cingi me acuc. En aye gin ma omyero wan opwony ki lutino ni jeme me bedo independent, pe relying on hands out ni gimini ki moni koni icit ityeko, gimini ki moni koni icit diki dong kono ka pe ibiromo nongo ibicako dong keco i kom dano. And these are the trends ma tye gang. Lutino mukene nongo ni cako keco like one of my brother's son ni I hated you guys for long time because you raised my expectations and pe omiyo gin ma an amito ni. Yes, your attitude was wrong. You did not respect people. Ci in ka pe inyuto woro i kom dano, nyo lebi ti bit ki konyi pi gin ango? Kong omyero inen ni in iwore keken, iworo Lubanga. Neno? Ci those are jami mukene ma omyero kinen ni gitye iye. Woro myero ocakke ki gang. In ngat acel acel, in aye inyuto woro, in aye ipito woro eni bot lutino ma tye i ot ma megi. You are the representative me dog kaka ma in ia ki iye. Kono in laco nyo in i dako. I kare ma yang macon megiwa onongo ki wegiwa, ka ngat ma dong onyomo lawote, in laco ibilworo balo nying kakani bat pa oju. Kadi ka gin marac ma tye otyeko wun aryo wun ki dakoni, ekato woko. Dako bene obilworo timo gin marac pien ngeyo ni balo nying kakane i gang kwarigi. Ento kobeddi pe tye. Mon dong kobe tek laco okelo wiye ngiya me bayo jami i black box wot cito acita. Obedo rom me kwan pa dano tye an bene akwano atye ki degree atye ki masters atye ki ngo en dong bene cen na loyo megi why should I respect you that is wrong. Yeah, yeah. Ene pe lube ki culture pa wan acel. Dong kombeddi ke kal kwaro gukelo ni nyo myero welo obed kon million abic nyo kon abic. That is the the gina uh, the standard ma gisetting. En in nyako kone mine o ginyumo wa million pyerabiro dyangi pyeraryo kono ciling adi ka kenyo oket anga biculo dyang enoni anga biculo pyerno enoni wel ma in imito kete malo acwali pe cato lutino ento enoni mic ma gimiyo me pwoyo lanyodo lunyodo pa nyako eni me gwokone i yo maber ma oweko laco oneno kwir i kom nyako eni onongo ni opore me nyome. Dok ka en okelo i gangi weko gang bedo matek. Neno? Ci kombeddi jami mukene ma tye integration. Dano opoke i kabedo mapat pat weng gitye ka adopting to different cultures ma dong gineno ni is the norm. Oweko lutino ma megwa kombeddi gilworo bedo kaka ma meggi kadi wa leb Acholi pe pe mito lokone. Luwotgi loko ki leb Acholi gamo ki leb munu. An pe abigamo lok eni nyo gamo ki leb loka. Igoyo cim ga, an pe abigamo cim wanji. Excuse me. Leb ma in itye ka loko ni leb ango? Ma dong in idog lebbi ni lworo ngo ma mako in weko in pe iromo loko lebbi. Ki dong bal mukene ma bene tye tye both ways. Wun lutino co ma megwa eni-ni, wunen lutino kono mon Nyankole, kono mon Rwandese, kono mon Loloki ni gikwar. In ma ginywali ni ma meno nongo kwar nyo col, en product mua ki i kom lunyodoni ni en aye in myero ibed en. Dok myero inen anyim ka calo in latin aco in aye kaka kwot kaka lagung pa kaka eno. Pe icito ka mo, pe bedo calo dako ma koni ia icito gang laco-gi ni ginyomi ibed kunu. Myero in ibed i dye kal kenyo. Ineno? Ci inongo ni in latin aco ma in ikwiri ma iwinyo pwony mua ki bot lunyodoni, ibibedo very keen me neno ni iyenyo nyako ma kwiri ma biworo dano, ma winyo lok, dok nyom pe icito ata. I Acholi yam waco ni icito ci nyomo lajok ikelo gang. Ngat ma layi, ngat ma latyet. Ngat ma miyo yat neko dano, ngat ma kono ngo ma kit kit. Omyero kong nyako laco onge ka ma nyako ka ma a en a ki iye. Kit ma yang macon in iwinyo dano ki mwocgi, ci iwinyo ngat mo omwoco kakagi o, iwaco aa ngat eni a ki i kaka moni. Dok i kare ma yang macon in nyako bene ka awobi dong onyuto woro komi ce gwok acel iporo pe icam ata wange kiyalo in. En inongo kobedo dano eno pe gitye ka lubo jami eni. Hmm? Ka in icito iporo gang laco gikelo cam, pe ibicamo wa ki iyal in. In inyuto woro, nyuto bene ni gang ma in ia ki iye ni gang ma kwiri, ma nyuto in latin me pwonyo. Pingo ni ingeyo culture enoni. Ci gin ma atye ka legone, wan lunyodo wanenu watemme wun tutwal me kelo lutino cok i komwa. Kono in laco, kwanyo latin awobi wucito cen, ka pur tye cit wun ka pur, ka ywe tye, kwany ywe ki i gang tic ter lutino i caro. Ter lutino ka dwar. Ter lutino ka gwoko dyegi, ka tweyo dyegi eni. Aneno vidio man lace ma nyako mo, dako mo oa ki America. Otero lutinone gang, lutino adek. Gucito guneno piny patpat mo giwacci in ka itit kong ngo ma in ineno mapat kany? Owaci tingo pii ki becen me tero i ot lwok. Ki dong twomo pii ki cingi me onyo pe pe twome kine pii cing o i kome nongo pii oonyo weng. Hmm? Ineno? So these are jami mukene ma aneno ga wapwonyo ki lutino. Ka in ikelo latin cwak i komi, latin obipwonyi. Dok pe ca ducu ka latin otimo bal myero in ibed ka yet, ibed ka dar, ibed ka timo bongo. En pe pwonyo dano. Kel latin piny. Wun aryo, lok lok, pwony. Kare mukene bene pe igud kom bal eni mubale-ni. Ko ilok lok me pwony keken. Ci latin obe dok cen me reflecting i kom ngo mutime-ni. Kare mukene pwony latin obe dwogo cako tito boti, mami onyo dadi ineno lok me loo ni an nani ca natimo bal moni kuman ci itima kica. Nyo latin icako neno changes i kom latin kite tye kwede. Ci en aye yo ma latin obe kwanyo me cako cito ka neno diki maca keny kono kelo bat wayane nyo kelo bat lareme ni jal an cwinya tye i kom ngat ca-ni. Ento nongo otimo all the, the ground works. Ento ka approach eno obedo pe, en nongo lutino cito poto calo ngwen ma poto i mac. Ci omyero pe wa blaming lutino ma megwa, pe bene wa blaming ngat mo, wa blaming wun alokaloka ma kikelo i komwa waka wan wabedo i kam. Yeah. Oweko kombeddi dano oringo tye i kabedo mapatpat eni. Dong watimo nining? This is where the problem is. What are we going to do to change this? Pien bal dong tye watye tye i cingwa. Ngo ma myero gitem gitim? It's a gradual process to change. Okay. Wun jo ma nongo tye gang wunen bene ni okelo kare me timo jami mukene. Neno. Ber. Ci angeyo gire loko mapol adada, lok tye dwong, but myero pe waolu wunu ki pwony, pien pwony aye konyo dano. Pwony aye weko bedo calo kot ma cwe eni weko cam bene nyak ni. Neno. Ci dong, ah, wun lutino awobe mukene ma wucito i rok, wugwok bene en ma gang ni rom aroma ma rok bene timo kit ma nongo aneno myero Dennis ah, gin owaco, ah, Bernard. Ni amito we omiye bene cente wayub bene wiwa, wayub bene lwetwa, wayub bene komwa, wek bene wabed calo joni cani-ni. Ka dong in pe iyubo, anga ma myero oyube? Pien cani nongo giyubo bene ayuba. Kun dong in ikelo i ot dong inen dong ni rac. Hmm? These are the differences ma wan lutino mukene, lutino aculi, co aculi tye kwede. Inongo laroki be gwoko maber adada. I've seen this from experience from uncle na. Tye ki mon na aryo, acel obedo nyankole. Kare ma uncle retiring, dako-ni otingo million abic weng ocito kwede. Acel aryo ma dong odong gin mo dong pe. At the end of the day, he had to retire from gin mon acwele-ni. Hmm? En tye inongo jami weng gitye ka timone bat dako-ni. What latin pa ladako-ni eni jami ma giwilo bote is different from lutino acwele. Why are we discriminating about against ourselves? That has to stop. Ka wan mito ni lutino ma megwa dingo ma gudongo gubed with that confidence in them. Self esteem myero obed tye. Ka pud watye ka poko we will never have gonna change in our lives. Culture ma megwa will always be ni lutino neno ni we are backwards. We are worthless. Wan konywa pe. No, konywa tye. We have values. But we need to instill that in lutino ma megwa. Ineno? Ci an apwoyo tutwal ka kun dok ca mukene tye pe abiloko wa kong dong agik kakany. Apwoyo adada. Thank you. Apwoyo. Mm. Ah, apwoyo apwoyo tutwal. Ah, Lokki iloko maleng ah, mono ah, opwonyo pwony madit. Kekene koda abipenyi ma pud peya aa, pien ni ingeyo lakodi lok en ma wan watye ka lok-ki. Ah, watye ka loko kun nongo bene ah, kit ka ineno wa kit ma acako introducing kwede ah, topic ma me, ma megwa nino matin-ni. Ah, neno watye ni eni-ni bene pe ni watye ka waco ni ah, gwoko nyo co acoli weng pien kubir ka ni in cito iyeny bene ratio pa co ma kubir gin gunyome ah, ki ki gine ki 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 anyira nyo mon ma paco botwa kakany. Inongo ni actually bene nongo en aye madwonge loyo. Ento kum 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 kare ni inongo ni polle dano madwong tye ka wot ah, woko ah, eno ni bene ka itye ka loko lok kom gwokke eni ni ah, gwokke eni eni ca gwok bene pe nongo weng Inongo nongo bene jo ma nongo gitye ka gwoko gwok mupore ka gwoko nyo inen mo ma tye ki mon gwoko nya aryo. Inongo nongo bene i kom mon aryo ni eni bene ca gwok ca mukene bene ma gwokogi-o uniformly bene nongo tye. Ah, ki moni en ma gwoko nyo bene nongo time en kit me waco bene nongo gire gitye. Ento nongo pe angeyo ni nongo olo weng. Angeyo ni ka kenyo bene nongo myero kong wa, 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 watemu be gine. Pien angeyo ni olo to mon, co ma tye ki mon makato aryo, ma nongo mogo nongo acel gwoko nyo larok, acel nyo ma pacone. Romo bedo gire on several occasion ma in ineno from experience, gwoko nyo dong gidwong ma gitimo en lakodi tim ma kit iwaco ni. Ento kong be wabedo ki yeyo, abiko ni kong wabedo ki yeyo bene ni ma gigwoko weng bene tye, onyo bene moni ma nongo gimaro en ma paco ni bene tye. Yes, Bernard. Um, lok eno ni me loko ni depends on laco. Mm. Pien ka laco ma mine gang obed matek, in pe Mm. ipoko kin mon aryo-ni. Iromo nyuto marni ki i tyelo kit ma nongo tye kwede. Ene gilwongo ni twolo bit mon. Pien gin ma ka tye ka maleng iloko weng ma nongo favoring jo aryo-ni. Ento ka dong oo i tyelo kuca in biloko gin mapat wek cwiny ngat mono obed mayom. Ineno? Now ka in itimo kit gin eno-ni nyo gin mo ma nongo moni ce in pe iromo tirone ci pe ibitiro gamente. Ineno wa? Ci omiyo jami eno-ni depends on the man. Laco myero obed ngat ma tye a strong person. An pa marana obedo ki mon mapol ma onyomogi weng an pe inongo ni mon eni gulwenyo i kingi. Dok ka wan onongo yweyo pe icito i cing mamani, icito i cing nyek mamani. Ka dong i gang kwan bene tye i boarding school, en nyek mamani ma in ibedo i cinge ni en aye yubo peka ma mege me dok i school. That was then. Ento kombeddi I don't think ni timme. Dako man No. mite ni latinne. Now, in laco dong ineno kwene, pingo gin eni tye ka timme? Mm. Neno? En dong inongo Yeah. ni ka in iye ni jami mogo meno otimme, nongo in imito i gang me to. Pien in ikobo gin i kin mon keken, lutino bidongo ki kit apokapoka na enoni. Mm. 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 Pien gubineno ni in macalo wongi pe iketo gidini. me waco ni here is no gospel. Dok dano mo ma in itye ni myero inen ni ilubo lok ma in laco iketo ni myero gilubi. Neno, ento ka iweko obedo roko twolo, dako mono bitimo wa an kono kare atim ker me roko me wa an pe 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 bene acito i kulu, pe bene acito ka tweyo yen. Ento inongo dako aculi ni pien kome tek myero kite kitim gin enoni. Those are the Ber. people ma dong not tye. Okay. Na, ma myero pe otimme ni. Ber tutwal. Neno. Ki Ah, dong ber. lok mukene ma nongo an cal labole botwa kany eni ni. Sorry, angeyo ni cawa tye. It's I okay. mwaka mukene ni, an atero keny aryo. Ma lutino matino ma onyome mwaka pyeraryo abiro, mwaka pyeraryo aboro. Mm. Ento pe gunyome ki acholi, gunyome ki rok mapat. But gulubo culture pa acholi, watero keny ma wamulo amula ki congwa. That is a pride pa latin acholi ma kinywalo i kaka acholi. Ma owaco pa cwane cen owaco ni in tradition ni pat ento tradition ma mego myero ka in imito nyom an o kit nyom me acholi before the wedding. Ci nyom acholi otum then the wedding otime. Mwaka eni otime aryo anyira acholi. Ento pe gunyomme ki lutino Acholi. Pingo gin eni pe timme? Lutino Acholi bene pe gitye ka nyomo anyira Acholi. Eni dwoko en lok pa Peterson naka nen. Ma waci um, social um, gina, uh, factors affecting us. Pien an kobe ka lutino na gunongo an, oh no, anongo auntie ngadi. Auntie ene ni, is that really an auntie? It's not an aunt. Koni gwok an aneno o anyaka-ni cen ber mada rwate ki wode-ni. Ento iwaco ni I can't do that because that's his auntie's daughter and we are brothers and sisters. No, it isn't. That is gin ma myero ginen ni gingo loko kom bedi-ni. Weko lutino ma megwa ma dong gudongo ki luremwa eni-ni, the closeness ma wan watye kwede in the community wabedo macalo wat. Lutino ginene pe giromo nyomme i kingi. Gicito ka yenyo keny woko. Ento wan lunyodo wagwoko agwoka ni latin eni onongo myero ocit omak cing ngat moni. But we are the one watye ka nyuto yo marac ki lutino. Okay. Ka wat pe tye ki gang kuca, woko kany dong cako bedo wat nining? Kelo ki gini me waco ni latin eni myero pe ocit ka nyomme ki ngati. So we need to, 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 to undo that barrier. Wek lutino obed agonya, tito ba latin ni ngati ba, we are not related. In iromo bedo ki nya pa ngati, we are not related. But pe icit ni item ni ipit kwede pien obibalo wat i kin dano. Don't do that. Ka cwiny me ada tye, give yourself enough time me neno ni ada bedowu ni is worthwhile. Pien eno pe ribo wat i kinwa. Inen, so this is gin ma omyero wan watim wang me olo at least lutino gunge ni wan pe watye wat ento watye um, kacel in one community. Yeah. Iloko lok kikome, wapwoyo lok imit. Thank you. Apwoyo ni itiro kaka moni pien angeyo ni koni jo mukene gwok nyo omak koni kwir komi. pi tyen lok ma nongo in gwok pien ni pol kare wan ka watye ka doro jami wane lakwed ka eni pe omyero obed general pe ki generalize gin mo keken pien there is percent moni pa dano moni bene nongo ma tye ma gitimo dok mapat ci koni gwoko nyo gin bene nongo gitye ka cwaki the entire show koni dok i o i yo nge lacen en lok mi lok pat en keken gi wa wu da dek lamego ni ma konyo dong pe ki lokke. Apwoyo Ma, apwoyo, apwoyo. Lok gire giloko maber ne kwanyo tiyo kwede maber ne bene ko wek obed kenyo pien no views but eh people are entitled to their views but apwoyo tutwal. Yes. Aneno comments bene dong tye madwong dwong adada dano en kit ma nene awac dano coyo coc madwong tutwal botwa kakany watye ka mito yabo bene nama cim ma megwa wek obed twolo wek ka dano obigoyo dano ogo atir ci gulok lok ma megi nyo tam ma megi pi topic wa ma megwa me nino ma tye-ni. Ca mukene bene pe ngene gwoko nyo kimit penyo lok ma nongo lukke ki lok kom Luo Convention ma tye ka bino i dwe manyen eni-ni, ci nongo ki gum maber bene nongo omera tye i studio kany. Ci atamo ni pi kombeddi eni dong wa wacako wunu kong wakwan wunu kong comments ma tye kaka eni wek nongo omi bene botwa kare me cito ka yweyo. Angeyo weekend eni jo okene kun nongo ceng cabit diki gwoko nyo bene pud dong onyo tic tic tye diki ni Jo mukene bene nongo mogo pud myero ka icit kong inong one more for the road nyo gwok ki kine. Gigwec bene iye manonok ci pe omyero wagal dano tutwal ka eni. Ya an atamo ni wacak ko ki comment me acel ceng jwi in dong onongo ki i taro pa luo itye ki title aber tutwal me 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 konyowa i me kwano Okay, comment okay, yeah. The first comment here, Akibot, Yeah. Ethan Felix, ma waco ni Lubanga omedi gum pi medo ngec wa ladit Diben. Okay. Thank you, Ethan. An apwoyo tutwal. Yeah. Apwoyo. I kin jami mutimme bene aniang ne calo ni dugu i line tye ka temo ngayo lamera Harriet ci gwoko nyo dong gin ma wan waromo timo maber loyo en kadi kubo en i line ma koni gwok en dong bilok kedwa kakany. Yes. Okay. Lamera Harriet. Hello. Itye nining? Hello. Eh, dugi line do Hello, pingai hello. ino. Koma tye ber. Okay, wan wan Hello. tye winyo in to ba? Okay, iko marach ochera. Yeah, I think Now, network is right. an amito apwoyi matek Eton Felix uh, pi lok ma in iloko ma munya tutwal. Uh, angeyo ni kiwaco ni cing acel pe tiyo tutwal. An neno lwogi cing eni dano igini weng ene cing mumiyo kobedi pwony tye ka bino ma rwatte. Ci an ajolo me kakara kun bene awaco ni obedo tic pa dano egi nyo liweng omiyo tin-ni jamine tye ka bino maber tutwal. Ingeyo pe obedo gin mayot tutwal dano me balo cawa wa i rwom li eni. Ka in ineno woko, ka in ineno kobido omera obita tye woko ma ka onongo wacci ti ki cawane li eni me yenyo cente cawa ma en dong ebalo kany almost 2 hours. Onongo ko onongo mogo dollars madongo ma konyo bene pe. Lamera en oketo wa ticce on pause weko ipwony kaka. Omera en bene tye okanye rit ci atamo ni eni an amito apwowu tika bed ni pud abimedde ki pwoyowu ento amito apwowu i rwom ma lamal tutwal pi jalle pien man eni ni yo acel ma wan waromo weko ki legacy ma megwa pien ko kibingeyowa pi gin ango? Kibingeyowa gwoko nyo pi mako cel ki kongo i nyimwa ci wabedo ka cwalone i social media. Kibingeyowa pi mako cel ma nongo watye ka timo tim maraco gwok ki litino anyira gi ngo gi eni. So wan wayeko maber-re ma wamiti omedde ocit anyim. Comments wek acak kong dong wa ki acakkine mukene aneno dong akwano atamo ni jo ma dong akwano me gini aneno otim maber pe dong pi cawa ma odiyowa omiyo pe obibedo yot tutwal me kwano egi-ni liweng. Wek wakwan eni-ni man Yeah, oa this ki is bot from Florence Todd. Laminwa Florence Todd, I'm in London, kan. And mm. super excited. Awesome work, Devin. Keep it up. Oh, pwoyo Yeah. matek tutwal lamera. And this is Charles Okidi. Good chapter, Devin. My first time to be here. Before it Ber. was Wan ojolo in Charles Okidi. Yeah, Charles Okidi dong waco ni ready for discussion cause I'm one of the poacher. Okay. Ber tutwal. Okay, this is Betirigi Tony. Lapwony Madam Harriet kacel ki ladit Ben. Leba cwiliwu tye maleng tutwal. Dong mot Opwoyo. madit botwu weng. Opwoyo. Thank Pwoyo. you. Pwoyo matek. And man ki bot Lala Patrick Ojok. Waco ni virtual hug. You got this apwoyo. Apwoyo. Kany bene watye ki acel. Eni ki bot Okot Fred waco ni ento ladit Ben. Anyirawa bene gitye ka gero ger wa i lobo rok ba. Ya, en angeyo ni ca moni aloko iye o. Omera Okay. Peterson be Peterson be oloko iye. Ya. Okay. Betirigi Tony waco ni Lakwed TV amaro lebwa man ber tutwal. Oh, okay, ber. Ethan Felix waco ni Luanda medi gum pi medo ngec wa ladit di Ben. I Oh, think we oh, read that atamo other ni time. yeah, romo bedo Lubanga aye. Yes. Yeah, dan in Emmanuel Kelo Albino waco ni you are right sister. Yeah. Wan Atamo ni adwoko ye pwoc ye boti. point mo ma kiloko iye nanen. I think in wakwano Oh, yeah, maybe wakwano eno, wakwano eno. Sorry. Yeah. 50 Paul lawyer waco ni greetings to all. Oh, Thank you for it. brother. Yeah, thank you. Ochan Michael waco ni woro pe bot anyira Acholi ma i kom kare-ni. Na ngo ma dong oweko woro pe bot anyira Acholi me kom kare-ni ominwa? This is gin ma watye ka lokone-ni. Myero kinen ni ki niang the root cause of peko-ni eno. Yes. Yeah, pwoyo tutwal. Pwoyo. Man Pwoyo. Norbert Kitson Okidi waco ni atye ka neno live from Kampala kany. Opwoyo Opwoyo dal. tutwal. Thank Dano you. ma Kampala. Yeah. Man ene nyeke. for all. Nyeke for all. Okay. Most parents in Acholi has turned their children into a business. How can bride price be 30 million to 50 million with nonsense as fine, etc.? Eni kom lok ma watye ka lokone eno. Yeah, Nyeke for all waco ni following up from Caribbean region where there is no marriage or bride. Yeah, eni tye. Isaac Okello waco ni eni mito gunya obed tye. Latin gunya ka itye ka moni nera kong ikat woko do. Dano poko en apoka ki pig wanggi. Mm, Dennis, my young uncle is there with you. Uh, kong dok in item lok kwede ko bin lwak tye ka myero winyo tutwal ki bote. Abi abi cwalo lok-ki. Yeah, Okay. thank you. Mm, Apwoyo. Abi yeah, kele kany ka dok yeah. lakwed Yeah. inviting wan abi kelo gode. Ayelo Okay, pe. apwoyo. Man Yeah. a ki bot Fifi Poloya waco ni awobe Coli no nongo ni wel nyom pa Coli tek tutwal. Eh, Gin mukene ma gengo nyom bene eno dok pien ka lim dong pe, dako bene koni kigamo neno. Kikome dok. Eh, man eni lubwama Ray waco ni atye ka neno live ki lira. Pwoc Pwoc keken. tutwal. Pwoc. Pwoya. Mm. Yeah. Okay. Ah, Fifi Poloya waco ni beco pa Coli pa nyira Coli aye terogi bot lurok ma mito rubo kodi. Okay. Enong pud pe dano myero acel penye ba pe balo watye watye ka kwano comments. Okay, Yeah. Fifi Poloya waco okay, in wat wagine ko. Lurok bene gingeyo ni anyira Acholi pe gicate woko, gin ngeyo tedo dok gitiyo matek. Yep. Okay. Okay. Dok watye ki kany mukene en. Man Isaac Okello waco ni pwoc madit bot ladit Dennis pi gin ma tye ka timone. Dennis mot bote from Isaac. Thank you. Yes. All right. Uh, ka eni bene uh, watye ki acel dok en. Uh, man Samuel Opio waco ni watching live from Gulu City. Thank you, um, Samuel. Opwoyo tutwal. Pwoyo tutwal bot ma. Yeah. Nyero Lawrence waco ni Lawrence Kabila watching from Kampala. Pwoc tutwal Ber bote mego. Pwoyo. Jim Vardy, amaro program man. Man Jimmy ki Kampala. Opwoyo tutwal. Pwoyo bene. Thank you. Fifi Poloya waco ni thanks brother Dennis. Icelo points mabeco mada. Thumbs up. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Angeyo ni ka onongo tye ni waromo keto kwir mo kaka eni ni, uh, Mayor Dennis no kiri kabedo LC1 no wanga do onongo kwir be otimo. An opwoyo. Man kwi Yeah. matek tutwal. Yeah. Man a ki bot Kidega Mandela. Pwoc madit I'm Kidega Mandela watching from Lamwo district. Wapwoyo Pwoc tutwal. tutwal. Wapwoyo. Wapwoyo adada. Yeah. Man Moto wala. Oyaka James Ricky watching from Kampala. Luloka are cheap. Okay. Man Gwom Patrick watching live from Entebbe. Thank you. Pwoyo tutwal. Gwokke pe Tye ki poto bot me loya. pii. Yeah. Waco ni kom lok lamin Robina. Thank you Fifi. Yeah. Geoffrey Opira, program mi ber ento bulu mapol me i kin gang pe gingeyo dong wun what obuti mogo Wun gitimo ngo wek wek gu gunge? Oh, wek Emi gunge yub. pi yub. man, yeah. Wow, Man, okay. man lapeny, yeah. Mm. Uh, wek Okay, agam Peter, mo be kwan eni maber kong because gin lab Yo, law cen man, tye. program. Program mi ber ento bulu mapol ma i kin gang pe gingeyo dong wun wubitimo ngo wek gunge pi yub man opiro opira ki gulu. Yeah. Okay, Opira in dong pwoyo. iromo gamo ne ada brother Denny, Yes. gine, Bernard. Atye ka mito agamo be. Bulu romo bed tye gire tye mapol ma nongo pe gingeyo pi yubbe eni. Me acel, angeyo ni pol bulu bene ma gitye i te taun eni polle dong inongo kadi dong onongo ineno orukke marac nining nongo smartphone tye i jebane. Internet bene nongo tiyo polle all the time. Gin ma dong watye ka temo tute ene me konyo pwonyogi onyo yubogi me a ki kit ma gitiyo kwede ki intanet-gi wek gucak lokone odok productive. Mono eni gin ma watye ka temo yelle bene me timone. Ki dong bene mapat ene ni radio programs tye mogo ma tye ka bedo tye bene mukene tye ka bino ma i kin radio mukene ma kumalo kaka eni watye ka temo kubbe ki mogo Wek olo to yub mogo ma kama eni ka nino mo wayubo ma dong wa ye maber kedgi, waromo ye ni one hour wan wabiketo gini eno ni romo bedo i radio station ci dano winyo lok wa ni eno pien man lok mabeco tutwal lok ma kicako loko ne wa naneno i acakine ni i o man lok ma konyo dano. Ci ka onongo ni giwiny ki i radio bene onongo ko okonyo tutwal. Ci angeyo ni eno ni weng wan watye ka yele ni gini eno ni omyero obed tye. Ci angeyo bulu bene ki radio pe ber tutwal ento tutwaka olo dako smart phone kong giyele giyele ka iwacci gi ni gin mo tye ka ma eni. Ci man ene ka ma atamo ni koni ka gwok onyo Hey, in tye ka hello, Joseph. wan tye ka yele yes. Watye ki Comment mukene. Oyaka James Ricky thumbs up keken tyen angwen. Yeah. Ongu Samson waco ni apwoyo matek. Mm. Isaac Okello leb luo ku. Thank you. Mm. Pwoyo. Edward Ochaya hey mego thanks for the discussion all the best. Thank Man you. woro ma bino boti ma tye maber tutwal. Thank you. Ongu Okay. Samson waco ni an bene acob ki program man kombeddi but oyomo iya matek adada ento amito joining WhatsApp group. WhatsApp ki Okay. imito go bal lakwed is +256 774 050 160. Thank you. Yeah, tye ka ngwec piny bene kenyo. Yeah. Gwok ka imito ni ocung aye ci dong nongo pe angeyo. Mako mere lakite moni ki. Well, screen shooting ki cime ci no. Kikome. Eh, man a ki bot Okot Fred ma waco ni ladit Ben wee. Carolok eno ni kiwaco ni cing acel pe dat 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 man watye i ot kwan. Harriet iromo tyero bom eni. Kwan ki wiye kun. Bom eni ko ogaka meno. Eh, ngat man dong kwano dong ki iye kunu mono pwonyo leb bene kwano ki kunu dong. Man Brother Bernard Ojok, thanks for the wonderful topic, Deben, and the group. I'm watching live from Mogadishu, Somalia. Thank you. Mot kono Ogenne tye Mogadishu. maber. Opwoyo, Opwoyo opwoyo. tutwal. Mm. Yeah. Man a ki Yeah. bot Oryem Simon Peter, 97, live from Mogadishu. Thank you. Pwoyo tutwal. Anywa Cyrus waco ni apwoyo Lakwed TV me guro wi luo kacel atye kacel kwedwu wa i Kitgum. Kiti tye ni anywa. Thank you. Apwoyo. Yo, ber. Kany bene tye. Edward Ochaya waco ni this is a very good program. Keep it up. Thank Okay, you. opwoyo. Opwoyo tutwal. Okay. Atamo ni wa wek omi cawa bene ki dano ka de inen ngat ma onongo tye gwok ki kare ma romo gine ma onyo gwok en romo goyo botwa cim eni aye dong cawa maber tutwal me goyo cim. Kombeddi eni wan watye ki ka cim ma watye ka jolone kacel acel ma nongo wamiti dano ma gwoko nyo gitye. woko kunu ma tamgi tye ni bene omyero oo bot lwak. Gin gukwany tam ma meggi ci gukel botwa wek nongo i namba cim ma nongo wan watye kwede iromo goyone i WhatsApp, iromo goyone onyo i imo, onyo iromo goyone kadi direct call ma nongo kunu namba ma megwa tye cake ki lamed aryo, abic, abicel, abiro, abiro, angwen, jero, abic, jero, acel, abicel, jero. Ma ka gwoko nyo kalo ite manok, plus 256774050160. Man en aye namba ma megwa ma watye ka kubbe kwede i yamo kakany. Ci ka inen ngat mo ma gwoko nyo dong tye ki tam ma mege, wan wajolo en i lain i nino ma tinni kun nongo ogo atir botwa. Ka waneno lok me gine, watye ki comment ma tye ka donyo, wot kwano eni kun nongo wawot neno kit me dolo dog show ma megwa nino ma Okay. tinni. Yeah. Yeah, this is from um, Edward Chaya. Wajani. This is a very good program. Keep it up. I think we read that as well earlier on. Yeah. Yeah. Oh, oh, sorry, sorry. I think this one. Yeah. Man and Roma Steven. Oh, nice plan. Yeah, Mm. thank you. For matek tutwal. For Stephen, atamo ni wacit atir ka ma nongo wan wabigamo cim ma megwa pi nino ma tye-ni. In igo cim ma megi kun nongo itito botwa lok ma tye boti ki nino ma tye-ni. Cim acel ki gum marac oa odaki ki i yamo. Gwoko nyo dong watye ki kola mo i lain. Hello? Hello, watye ki kola mo i lain? Yeah. Yes, okay, watye ki kola i lain. Uh, in ikoyo cim ki kwene, uh, titiwa nyi wek no wange in ki lok ma megi uh, pi nino ma tye-ni. Um, Hello, watye ka winyi? Yeah, man an ladit latim. Opwoyo tutwal. Atye ka goyo cim ki i London. Mm. Atemo donyo ni nen cono, atemo lego di Ben no me connecting. An abedo ka neno wu weng ento dong gamo ne obedo tek. Oh. Gin ma pire tek ni lok man ma kibedo ka laro ne tin ni, Mm. Pe lok ma myero kilok kicel keken. Okay. Pien adwogine twero bedo dwong. Pien kit ma an aneno kwede ni peko ma i Acholi tye tere tut. Ka ineno nicakke i acakki me mwaka pyerangwen, leb mono waco early forties, ludito Acholi ma gucako dul ma gilwongo ni welfare ki laditagi ma gin ocako lugo ben ma gilwongogi ni Ocejo Ben guwero wer ma waco ni Acholi weko mone, Acholi weko nino, can dong cok ka bwoyowa. Man lunyodo ma dong mwakagi onongo okato mamwa kombeddi dong gipeke, gucako neno peko wa con. Ci ka wan ocako ito yat ki jange, pe wabicango peko-ni. Ineno? Pien amito ryeyo nyig carolok ma romo adek nyo angwen. Ocok man ki dyene, lagwok man ki cette, tum pa omeru pe ikoro. Ineno? Tam man ma Acholi gibolo ni atek ki lwak kub kare pe tiyo. Yeah. Ci dong ka wamiti waniang gin jami eni ko myero wadoku cen. Acwe yam wac twon dok ko odok i kulu omat pii. Wanenu. Pien ka pe watimo meno, ci pud wabimedde akanyim. Lamego-ni neno oloko loko maber ni, Tye awobe ma i kare-ni eno-ni Urobo, an pe alwongogi ni bulu nyo bulli, pien meno leb muno ma pe giniang. Ci dong oweko wa i kare me cito alwongogi ni bulli, ma meno leb pa lumony ma kiwacci okella ci kiwaco ni wod dangadi twon. Kigonyo en nying twon-ni en aye ni bul, dong kicako tic kwede. Kombeddi in iwinyo wa anyira bene dong gilwongo ni bulu. Owobe macalo wun mukene ma anenowu ni eno myero gilwonggi ni orobo. Okay. Nen. Ci dong leb man en akombeddi dong iwinyo ka icito bot langi ci ikelo plural ne obedo tye dwonge dong iketo ni bulli calo in ilwongo ni dyegi. Actually bulu no tye kitiyo kwede macalo nying ma mako jami madwong pe dok kiketo iye dok S mo ingeye nyo I mo ingeye. Ci dong amito medone ni pe eno keken. Lyel pa lapwony Ojara ma yam obedo headmaster i Gulu High School obicoyo wer ni Lobo Acholi dongo awene. Ka wun jo ma pud nongo tye i mwaka kombeddi ma wan mukene tye i pyeraboro dok kwede malo, ci wubinongo ni meno wer eno en ocoyo wa con. Peko onongo tye con i kin Acholi. Ladit Father Anthony Okello ma wan owero kwedgi wer in the early and mid 60 ma owaco ni meno lobo Acholi ocikke ba ni mone dong ket bedo peke. Wun jo me kare-ni bene atamo wuwinyo wero. Ineno? Ci ka gin ludito macon-ni gubedo ka wero wer kit meno ki cwercwiny, ento awene ma litino awobe ma gubedo ka lubo koko pa jo-ni ene-ni gibicako tero iye itgi. Lugona me i kare-ni gitye ka goyo wera kit meno. Jo adi ma gitye ka winyone? Lwak bar ma gimyelo iye myel i dyewor dwong adada i dye gulo ki i kin lobo Acholi. Gang kal adi ma obedo tye open kit ma yam wan wacito iye ka myelo rak ki moko-ni? Ineno? Ka ce pe gitwero dwoko gin jami cen, wan yam ka waneno kare me oro obino, wangeyo ni watwero a ki i custom corner, waringo ki tyen me cito wa Goma onyo wacito Alero. Myel bene kiyubo kine mogo i dyekal ka ma ludito tye iye ma gineno kit jami ma myero gititgi. In latin nyako ma pud in abul kuro, pe kiye kine mogo ni in iring ki awobe me cito i myel. Nyo ka dong ioyo mwaka moni ma giwaco ni aba gulu loc, ka dong gilwongi ni aba gulu loc, meno gingeyo ni dong in itiko, dong iromo lwoko. Pwonyi peke kombeddi. Nen kit myel kong mukwongo ma gitye ka myelone i kare-ni. Pe bene myel orak, pe bene myel ajere, pe bene myel okwako gin myel yoko weng wa lyel ki ngogi iye kimyelogi bene ata kadi dano ma mwakane tidi kimyelo lyelle. Kiloko gwok ki litino matino gicito ka myel i wi lyel odoko macalo nyutte. Ludito pe yam gucako myel ki kore ki kore ki tyen lokke me miu. Pe guro lyel ki myelo ka dong dano madit. Dano ma pud mwakane nok, pyerangwen, pyerabic gin-ni pud giwaco ni in pud itye ki kulu, itye ma kulu pi toni lit. Ento ma kwanyo nying anyira adek man angwen ma wer tye ka wer nyimgi, anyira gitye ka pino teke. Lucan ma te peko opoto i komgi dok neno waci gin ma dano gitye ka ngo? Gitye ki yomcwiny, gitye ka wakke iye. Ento kwo ma atye adane-ni, Nicakke ka kibicako ni meno lyel ma kibimyelle ki myel pi jo muteggi, dok kitino matino pe giloko wigi wek gudok myel gwok gwok i wi ludito ma dong guto. Ci dong, kom. Kombeddi latowang pe telo latowang. Atwero waco ka maleng ni ka inen dano ma tye ki mwaka pyerabic ce odongo i caro ci nongo ngeyo kite cwiny. Ento ka wan ma kombeddi watye ka kwano lok me buk ki ngo gini ene ni pe waniang. Nyom i Acholi ka in ladit yam pe romo. Yam con ludito twero ruko laa ci cito bedo i nget gudo ka oneno dano tye ka wot yengo lum waci lee kicubo ko ki tong. En cako koko ni meno icuba kicuba kiculo kwo en kwo mo ma kiculo iye kicito kinyomo ki nyom. Ineno? Pien pi nyomo no tek. Nyom pe kinyomo in inongo ci en kite wa cupo ci neko cuti. Courtship ma muno waco ni kine mogo tero mwaka bene romo adek kulu. Ma conne onongo kong kimako mon calo litino gwogi. Pe ni kimako calo litino gwogi. In laco, in wego ka ineno ni nya doggola moni dano kitgi beco iye, inongo gitye ki anyira, icito iwaco ka ma tammi tye ni anyaka ni eni ka odongo an amito bed pa latinna. Kibyeko. Ineno? Ci dong kiyero kun kilubo. An atwero miniwu labol acel i kom anyira abicel ma abedo ki cwiny me nyomogi. Peko ma tye i Acholi mukwongo, lok me kwedo te lakwed in ingeyo maber eno. Ko kwed tekwaro en ma gitero wat me 14 kulu. Oh, man wat ka dani, man ka in io bota kany icito pa wel inongo wat, icito madi inongo wat, icito itung i koc inongo wat, icito kwene inongo wat. Atemo abicel ci otungayo wanga ma dong anongo ni myero ayeny ka ma pe dok kipenyo iye doga ni wat tye iye. Patiko tye wat kenyo. Ineno? Ci dong en ocakke nining? Ko ititta wunu, wun ma wuwaco ni meno kono co acwali pe myero onyom litino acwali, nikwanyo ka dong wun wunyomo nyom ma pe gipenyo ware iye. Wode bene onyomo dano moni ki paco kuca ma minne okwero tektek ni an dong wat ma i kinwa boco pe dok myero kigeng. Wod pa latim me nyom nyara. Ineno? Ci en wunu bicako tic nining? Apwoyo tutwal loki professor. Uh, loki kit an dong amyero aye amyero aye ki loki professor ni program eni omyero Yeah. pe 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 kilok tyen kicel keken omyero kikop bene cabit anyen kilok iye. An lok eni ayeng kwede tutwal. Iye. Ci dong uh, in ladit Pien eh, eh, an atamo ni i cabit manyen an omyero an Acwal boti bene link wek in ibed tye kedwa kakany wek ka wanyamo wunu lok eni An wanyamo a connecting in i kare. Yeah. In ipenya ni nen ni myero i linking an, an ayabo gin na bene atemo linking. Atye ka neno woko ni wang ento bene Okay. pe nongo dok atye. Okay. Uh, ono Yeah. in dok Ci ibedo i gin ma WhatsApp dong tye ba. ci ci gene uh, can dok watye ki link mapatte ci ono miyo pe dong olare. Okay. Ya, Okay. but angeyo ni Mm. ceng cabit manyen uh, wan wabikubo kor lok eni pien kit wa an ikoma be aneno cawa dong otumo botwa kakany ma pud be pe wanyamo ngit aber ci anongo ni pire tek tutwal uh, jo mukene bene tye i line madwong ma gitye ka temo goyo cim uh, wek waminigi kare wek kong gin guwac tam ma meggi uh, ci Ayela atam mo peke, yeah, ayela atam mo peke. an apwoyo tutwal professor angeyo ni uh, ceng cabit manyen in nongo itye kedwa ni Rita kany Nongo yubbe eni wan wabimedo topic eni cito anyim pien pud pe onyot maber. Apwoyo. Ber mada. Pi nino ma tye ni. An gilwonga ni Okidi Daniel. Aya ki Abim ento kombeddi ca ni ape gang Abim atye wa Masaka. So lok ma onongo amito wacone tye kuman ni, Pekowa bene dong tye i kom lutino anyirawa. Mo-ni o posting i TikTok kun waco ni co me kumalo pe obedo co ma gin myero ginyomme kwedi. Gin dok myero ginyomme ki co me tung Western ka en jo me Mbara, Kampala en jo ma dong tye romantic en gin waco ni co me tung malo pe romantic. Ka dong giwaco ni mar, ka dong giwaco ni mar, mar ni obedo gin ma dano aryo weng gituko, laco ki dako. Ka dong in dok ikwero bedo romantic, tye macalo kom yat onyo dul yat mubuto piny, onyo itye calo got mo ma gicibo piny. Ka dong imito laco keken aye oyelle i komi wek onong ni at least mar eni obino itime nining kong? Laco cako bedo romantic i komi nining calo dul yat? Ineno? Ki dong me aryo, tye ni lutino anyirawa woro dong woro me gwoko me woro laco calo laco ni peke i wigi dong neno wa muweko co gitye ka tany gitye ka cito woko gitye ka moyo mon ki woko obedo en ni pi mingo ma dong lutino anyirawa tye ka dongo kwede ki ngo ma gineno gitye ka mito pore ki ngo ma gineno ki i filim gineno ki i Facebook gineno Lok me i Zee World, TikTok gineno Telemundo. ki YouTube yes Yes, en ngo ma dong tye ka balo tye anyira wa dong kobedo matek wek owobe mere weng dong en iye no. Neno wa. So dong gima amiyo amiyo bot lutino lutino megiwa ki omegiwa ma tye ka winyo na kobed ca man. Wawek dong kong lok me dot com aside. Wadok kong cen i PO box. Ka wadok cen i PO box obimiyowa wangeyo ngo ma watye ka timone, kwene ma watye ka cito iye, eka wabio nining. Ineno wa? Ka dong waketo woko ni dot com, this is really world of dot com and it is dot com really. It is confusing. Gin ber ni a kome leng, eh dano obedo nining, ento nongo dong anyim onyo angec me background, background me culture dong nongo tye ka to. Neno wa? Wa dong watye ka neno gin manyen ma tye ka donyo kobedi can ma muni tye ka cwalo ne aye dong watamo ni myero wati kwede calo gin mo ma at least gin ma pire tek dong botwa ento waweko culture. Ya, ngo ma atwero waco ne manok eno ni lutino gudok cen kede kono obed ni wang Ya, kene kono obed ni wang oo dong kobeddi pe, kit ma nongo gitye ka wacone ni wang oo dong pe kene ngo, wang oo tye i dok ot pa dano acel acel. Mego ki wego ma tye i ot ene-ni opwony lutino ma gin tye kwede i ot kenyo-ni. Wang oo yat bedo tye ma nongo guro doggola ma romo angwen, doggola ma romo abic, doggola ma romo apar, ento kobedo ki onyoni dong pe obedo pi ayelayela me lweny obedo tye i gangwa-ni. Co, laco acel acel ki dakone opwony lutino ma en tye ka nywalone. Ka itye ki lutino abic, itye ki lutino adi, nen ni grooming lutinoni odongo kit ma yat acoli gucako dongo kwede. Ka dong in iweko ni kana wo i wi latin-ni en, latin obitimo kene ningo? Itye ka balo latin-no. Ket pressure lok i wi latin wek latin onge ni eni aye anywala, eni aye wayina, eni aye uncle-la, eni aye ngana, myero awor, myero awiny ngo ma gitye ka wacone. Lok ileng tutwal. Ewa. Lok ileng tutwal. Ya. Oh, Ngo fo- foyo ma tutwal. atwero wacone ni Okay. Oh, foyo. Ya. Ka cawane oromo di buto maber. In bene but maber. Uh, tammi leng tutwal. Uh, aneno dano tye ka temo tute tutwal me donyo i line botwa kakany. Ci uh, In, an apwoyo in pi tammi. Ki dong, ka ma igoyo iye cim dok wiya owil manok? Masaka. Masaka. Awaco ni abedo anywali me Abim, Ok, dok Abim. ya atye Masaka kubedi. Ok, itye Masaka. Apwoyo Yeah. tutwal. Apwoyo tutwal. En pat me Masaka ni Ok. na mito wek wiya dok opo iye manok. Yes, uh, lamera, eh, Eyo. lamera i Tye nining kong cam moni ke bi buc i poto buc o dok ci dok aneno dok opwoyo dugo. Yes, cim i eni ni, cim i eni ni battery ne dok ocito ci tumo atura. Then Okay. I had to shift WhatsApp ma tye aka eni weng to this phone. Timo maber. Eyo. Eyo, eyo, so Opwoyo adugo dong atye. An bene Opwoyo apwoyo. dugo. Yes, Apwoyo wek bene. Mi tic mo manok ki lamera Robina pien yo nge lacen. Okay. Yeah, this is Eh, from Ocan Nelson, Wajane Lamera from London. Thank you so much for spitting so much wisdom. Following from Nairobi, Kenya. Thank you, my oh, brother. Thank you so much. Pwoyo tutwal Nelson. Mot bot Stephen Mel Lodge, winyo mit tutwal. Wupwoyo mego Stephen. Yeah. This is from Okot Fred. Amito pwoyo wun weng ladit Diben, Mega Tim, Mega Cen, ladit Peterson ki ladit Obira pi doro yub man. Wapwoyo tutwal omego. Ber tutwal. Wagam kol acel ci wamedde Wagam kodi acel ci wamedde ki kwano comments ma megwa ka dong waloro. Nyi ka ma igoyo cim ki iye ki dong tammi nino matini. Lokki pe tye ka winye maber tutwal, iromo yubo kong dogi bino cokcok i kom microphone wek wawinyi maber. Ah, be tye awinyo? Eyo, tye maleng. Atye winya. Ah, man, man okelo Isaac Adogal, Mm. ah, wod Agago Wole, atye Ber. Kampala. Ber. Okay. Ah, mukwongo Ipwoyo. myero acwal pwocca bot mego Ariel, Mm. Robin, Mm. ki dong Thank you. ladit eh, Dennis. Yes. Me bedo program Wafoyo. man. Ber. Ah, Wafoyo. an ora atye ki lok acel keken Mm. ma an koma bene atye ka neno i kom kare-ni. Mm. Peko ma tye ma tye ka donyo area ma ka megwa iye, wan awobe me kom kare-ni, wan bulu me kom kare-ni, bwami Mm. Bwami tye ka balowa. Mm. Pien ka ineno moti, latin awobi mo ka dong okelo larok, winyo dong yet. En dong kikome obicako yeto jo ma gang ma gin tye ki jo ma gang kikome-ni. Ni Oh dear. Ci gin meno-ni tye ka balowa weko ngo? Pol jo mukene neno ni a ka dong gin ma kumeno tye ka timme, gin bene romo ngo? Nongone gin mo ma diyogi mada pe iye. An me aryo, ka ineno mot lobo pa lurok-ki, gin pe telle ki lok me cona calo wan Acholi. Gin yot dok gin ye tam pa dano oyot. Pekogi me cene ci otum. Ento nongo pwony mo mada kite wan Acholi wapwonyo ki anyira ma ka megwa-ni pe. Ci weko inongo ni pol pa dano weng ringo kanya dong ngo wel yot iye. Pe kineno moni mada ma gang. Oweko gin ma kumeno tye atimme. Okay. Ah, atye ki lok enoni keken ma mega eno apwoyo. Lok ki leng tutwal omera, apwoyo tutwal man ah, expert me wol, apwoyo tutwal omera from Agago. Ah, mot pa dano ma tye Apwoyo. kwedwu kunu ki dong wapwoyo lubuwa i Lakwed TV. An apwoyo. Okay. Apwoyo. Yes. Uh, watye ki ka medde ki comments kun nongo uh, eni nongo dong ikwano uh, winyo mit tutwal-li Gulu City Yes, nongo dong wakwano na anen. Yeah. Gulu City. Okay. Man a ki bot um, Edward Tuchaya. Waco ni, I just came back from Uganda, Gulu City, but lok kom young boys and girls is becoming a problem among the community. What are we going to do about it? Mukene nongo watye iye. Yes. Yeah. Okay, man a ki bot Stevenson Ojara. Uh, mot madit bot wun weng. Ladit Dennis, Procedure me bino i yub me Luo Convention tye nining? Apwoyo. Ya, atamo Ka ni Ruben iromo loko gin mo kenyo. Eh, ka odugo i line ni tap, wabi, eh, wabi, wabi dugo en. Ento bene, ah, wek pe dok oyel en bene kit ka ce pe, in ikubbe kedwa i Lakwed TV wek amiyi link ma nongo cwali ka kunu. Ah, ma ka twere bene, onongo link eni aromo bene sharing eni i comment section ka kenyo wek nongo in icone ah, cucut pe dok oyeli tutwal me cito wa ah, bot omera Dennis. An abikonyi ki link enoni. Keken ni ka onongo iromo cwala i WhatsApp me poyo wiya ka ce inen gwoko nyo wiya owil ma pe aketo i link kakany. Pien wi dano ni eni pe ca mukene bedo calo computer. Apwoyo matek. Uh, moni tye eno. Thank you. Man Akibat Harrieta Ochengol. Fred, I'm one of them. I'm a late comer. Okay. Okay. Harriet Ochengol wasn't a true brother. True bro. Yeah. Okay. Eno ni This is Harriet Ochengol wasn't a marriage has become a big problem in Acholi. It's true. So this one cut me today. I was taking a picture and it cut my hand because it's broken. Watye pud ki mukene ka kenyo? Sorry, sorry. Oyaka Yeah. James Ricky, wajani depend. This issue, these issues are one respect from other ladies. Man ladies, man enene. Kono ya. Marriage, we look on it. Ate winyo Okay. Man Odong Vincent Wajani, thank you, team. More efforts to reach my local people at home there. Thanks. Live from Bolivia. Thank Okay. you. Well, man dano ma Oyaka nongo gitye James wek Wajani, two, the bride price Luo demands during marriage. Ngene ma adek en pud bino. Three, education factor also as an effect. Thank you. Maybe Okay. man dok pud tye. Isaac Okello Wajani, drop the link below. Okay. The link will come actually through. Um, angeyo ni wek dong omiwa bene kare me yweyo pa dano kacel acel. Atamo ni wabicakone kun nongo aya pwo bene dok otuco en wek ka dong wanen pwo eni-ni ka wek ami kare bot dano wek Okay, dano pwo ne, the part me pwo waco ni if our leaders fails to come up with solutions, we who are not yet married, still we shall get Bantu people because they understand us better and are easy to approach, unlike Luo people. Well, it's your choice. Ka diro mac dong ikwanyo tyeni nginyo ki wangi. But, Dong but, koko ne. but, but anyira, but anyira Luo ma gitye koko i kom buni ni they are not easy to approach ba jone. Anyira Luo they are also, they are also, you, they are approachable. Eh? Depend this topic, we are not going to move out of it. Next week, Latin, if it Latin. means the next 2 weeks, we we loko we lok enini. Latin, Latin uloko na anen. We need to Wacho nyamu ber lok loko enini kode because thoroughly. yeah. Yeah. Yes, I will. In kin Latin wacho ni anyira Yen, chuli chuno ne koko, pe kit yot. koko moko ma awobe tye ka koko Nen ni wa. congi be pe. An abi In cung kin ki neno kit professor chwana ma Cung gunyoni koko by mukene 7 anongo o'clock. coe konye. By 7 o'clock anyira tye ka cate i i acholi naka yam gine ene peke. Anyira acholi no pe cate. Dok ruko bongo ma in iruko ka in igungo te cuwal nene eno no pe tye i acholi. Nyako acholi in ineno ki ruk no oruko makci i we tyene piny pien iworo komi. Iti nene you represent your family. Eno kobedo dano pe tye ka ruko ki ruk na ene. Pi gin ango? And inongo bene nong jo mukene tamo ni ka Now, in now, iruko now, ki my sister, like you're an elder. my Yes, Harriet. sister, waloko kong dong lok ada. Awobe wani kong dong guyab itgi kong guwiny lok ada kombeddi ni. Awinyo gitye ka wacci ni anyira tung laka kono they are easy. Anyira tung laka ko they understand us. Omyero gungeyo ni version pa anyira cani wayo keto nyako piny waci ni in ka itye wot i wango yo pe pe itwe feci bed ka bwunyo. Your face should attract men wek ka laco ka laco oloko kedi pe ikwer laco. That is their culture. Ineno we. So in pe ibitiyo pwony pa jo moni can ni bino ireto i pwony pa acholi. Yeah. Pien pe gipwonyo pwony kite eni, but the truth of the factor is ni anyira laka kiwaco itgi ni ka itye wot i wango yo wangi pe twe bed pa, pe bed mager. Gony wangi o dok laco ka oloko kedi omyero pe ikwer, omyero iye pien ni in i cukari. Hmm? Itye nene we. So, Yeah. ka dong, ka dong kimito kiwacci ni wan weng dong wabed easy go, easy go, easy go. Ci bene ibibedo easy go to co adi? Hmm? Because But in the ene name of ni culture wa only megwa because bene pe pi yere. cene. Mm. It is not us. So awobe wan ni Mm. omyero gungeyo ni ka ma wa a ki iye ni tye jimi mogo ma wan pe wabikwalo ki bot joni can calo wa i lok man me lok man me, me tele ni wan pe wabicito ka tele pien ni inongo ni ka moni can ki tele iye mit an kita an atye kwede ni ka inongo ni Yeah. gorna tye i tung tyelo yub gorna moni ma tye i tung tyelo ni ineno we but ka ni me gwoko ot man me gwoko ot ni anyira coli gwoko gang en anyira coli gwok gang Hmm? Ento ka dong peko tye ni meno ni tung tyelo ba wanyamo lok ka tung tyelo lok ka tung tyelo en pud yubbe ya ojone pe tye gin mo ma pe yubbe i lobo ni jimi ni weng yubbe so awobe wa ni ka gitye ki cwiny me cito woko wumak wot wucito mot Hmm? Ento pe wuwe lok ni anyira wa ni giraco Hmm? Meni Ineno meni mo Harriet, giwuro lok gi me naka loko yam ni gubedo lok ni ni ada. Eh? Oh, awobe eni ngat ma tye ka lok ni obedo gang oneno kit anyira acwali ma gang tye kwede. These are jo ma gitye i Kampala ma gitye gurube ki cultures mukene ni. Itye nene? Ento me cito gang me bedo me neno latin anyaka acwali ka gicuno gicuno nining? Dok ngat eni myero onge ni latin anyaka acwali naka yam ka gicuno kini winyo ladit latimo loko in icito ibyeko ni anyaka eni amito ka odongo obed ci wada. Ineno wa? I kit me acwali naka yam ka in nyako ma pud mere tit giketo ogul mola i cingi me booking in ni wod pa gin ngati do booking nyara ni o pi wode. Ineno wa? This is gin pa acwali ma naka yam Yes. macon. Ni ni is arranged marriage but no ginen ni in ibicito i family maber. Eh? Dong nyako Ber no ka in Ento icuko ngwete. in iromo cito wa gang Hmm? pa nyakogi ma nongo lanyodi pa nyako bene giwaci aa welo bino giweko wun wubed lok aloka lok man me buto pa pe ento kobedo in icito kono i Buganda Park kono ngo inongo nyako moni kenyo nongo ngat moni gitye ka buto kwede i kom ot eni kit kwo pa Acholi yang bedo kumeno eni No. Hmm? ineno No. wa So the omyero difference walok lok ada. Hmm? en ngo ma Yeah. Yeah. Pien mi Ari loko lok wadong ada wun ba kit ka ki ki aryo. Eh? nge ni an pa Wadong wun loko kit tin ki nge aryo. an tin pa loko ngeyo ni an tin pa loko Okay, okay. In lok kong dong. Loki ci wanen kit ma lakodi lok obedo mo tye. lakodi lok moni ni meno ni anyira coli ko pe ki kwa ni what is kwa huh? What In is kwa iboko eno dong. eh? What is kwa? Pe tye, pe tye dako mo ma Rubanga ocweyo marac, pe tye laco mo ma Rubanga ocweyo marac. Hmm? What comes out of chin i appreciate God. Anyira coli mabeco ne dwong ata. Hmm? Black is gold. Hmm? So waweko weyo lok pien cong lok ineno ba most a true Muganda lalaka kikome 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 col ma nongo umo meke wai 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 um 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 lyec. Hmm? That is the truth. A true Muganda, a true Muganda, col ma nongo umo meke um lyec. Omyero akel mego Esther lub kong wek en otito wa kit acwali myero obed tye kwede. Lwoka man man were man man moo ma kombe cani dano were kede i di Kampala ni kono kong ki kwany dano ki dwok gi meno ni tula yima in ibi neno kita dano dugu macol kede hmm? Yeah. Those are just moo moo combination of moo Amito waci en combination tyene mono ma gimiyo anyira loke giyubbe kene pingo me gimiyo bene bene anyira cwiny wa guyubbe wa gin ginen the difference koko. Sister we, sister wek awaci, anyaka muloko lok eno ni nyinge kilwongo ni Amiro Harriet. Oloko lok Angeyo eno ba. ni opost yes. Now, Mm. nyako ni eno ni oloko lok eno ni bene out of ming pien ni jimi me nono wele be kong mukwongo bene tye expensive. Mm? No, en In tye ma ka waco imito ni ki Rubén Pili ni, Ka wun wuneno en anyira cene ma komgi beco, co imiyo cem amiya botgi. Wan acwele, wan anyira cwele pe wacate. Nong dekoni, kadi onongo tye nining, yubbe ibineno berre. Ci pingo pe gitim bot anyira cwele ego-ni? Wek in en bene bino inen miyo ber pa dekoni. Mon weng beco, keken ni ket cene ka ma wangi neno. Pe iket cene i kom ngati moni ma woko-ni. Ket cene ka ma wangi neno. Exactly. Anyira codi beco ni weng wa woko wa i iye gibeco ni weng keken ni. Wun mulongo wangwu eno-ni omyero wunge ni wucako gwoko monwu-ni maber, wucako keto cente ka ma wangwu neno. Hmm? Harriet winya. Keto cente. Peterson pe gam Eh. lok Harriet ba. An nge tin me pud pa alok ati kor next week. Ka amyero ayab Jal. Abi kor next week. Kera amyero abal ko mere cawa otum apa bal cawa la. Jal. Next week ay in fact ay ber number acel con. Okay, dibran in be winyo eno next week Harriet gin gi Peterson gin lulok kacel ki nga Professor Latim. Ayela pe, ayela pe. Oh, yeah. Ami ke tigi la penyi ma bora na cho bino bora direct wa. Next week na ga ati ati. Ana bi twala penyi. WhatsApp. WhatsApp ati bori, WhatsApp ati bori. Eya. In fact, Eya. in fact, in fact, we are look in you wabi do, I- I'm soon coming back home. I'm soon coming back home. Wabi gora nyira, wabi gora nyira ko ka chelo ka wobe ka wabi pogo gi opat. Ka we Harriet. ki when yes. Isaac Okello Wachi, I like your words, Harriet. An an dong an dong ayeo mi bedo wayo pa nyira ducu me i lobo Acholi. Hmm? Okay. An dong ba Okay. an dong atiyo gini oti wiya. Hmm? Adong Okay. Iwinyo few Edward, months. Edward Yeah. Ochaye Wachi, black is beautiful in Acholi culture. Yeah. Ci dong. Isaac owacho ni, Mama Robina and Harriet, you are my legend. Thank you. I wonder why we Acholi boys are complaining. Those are jelly only. Now, if we go deeper into their villages too, we see. See, ange. Thank you, Isaac. Thank you so much. Edward Yeah. Ochaye wacho ni lok ada mego. Thanks. Yeah. Thank you. Wapwoyo twal. Uh, dong ka wakwano Titi in natural Polo wacho ni anyira Luo actually are world beauties. Loloka mo ma tye ki criteria me world beauty peke. Full stop. stop. Period. That is the full Kama kama stop. po kama po were ne kama po were ne ne noti kuma noti taratif. Eno kama were ne we in ke ti bet ka ngere no ngwech kume pat. Eh? Ma Dong ume be peke weka kono. wechi wu ko weka wechi wu secret ni buncho eh? Period. Ma ume peke weke kelo bal pak ni ko. Ojana. Oye. Oye. Oye, wae worgi kai. No. Dibet. Dibet we. Oh, we know cha mi che Robin awin Harriet. Yes. Eyo. Jackson. Next week wadugu gi vibe mapat, wadugu energy mapat. Dar ma uti online next week waj gi luwotu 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 obin wan weng wabedo i yamo kany obedo ater mi go cim lok be bedo matek adadadadada dok be bedo matek ar cel ki mega dok wa i social media be dong Eyo. Obedonyo maber cucut ki diwo. Link me chapit anyen. Obedonyo ki Eh. diwo ri ini. So, Lok mo akur pe. ne ochan. Lok mo pe. Dibet we. Ano wek acero kang. An apwoyo wu. Ahepa mac, cwinya tye ka gunye dok pud pe aloko but awek kong dong akudi, akur cabit anyen, wabiloko, apwoyo winyowa, ento ngo ma watye lokone ni omyero wanen ni waketo wunu i tic. Hmm? Dok omyero wanen ni wamare ma ocakke ki i ot ka okat woko. Anyirawa ni kicweyo pi wan, cowa ni bene kicweyo piwa. Pien an gira ka amaki i kom mega gira abideyo ngutio giri. Pien wode cula ni gira na. Eh, so wamare wunu dok waketo cwinywa pien ka pe waketo value i kom jami ma megwa lawoko pe obino ka keto value i kom jami ma megwa dok wayubo wunu anyirawa ni anyirawa ni pud yubbe anyirawa ni pe dong ni raco kece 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 anyirawa ni gibeyo ni weng hmm? keken ni odong ka mo matitidi eyo an opwoyo Okay. Ah, wun ma winyo lok Harriet dong ento gwokke liben ba. Eh. Obede ngut Dibet. latir pa ngaru. Ah, Okay, lamera. Jane wapwoyo tutwal di Ben, uh, Lakwed TV, our panelists and viewers. Lok ma tin lok ma pire tek tutwal ma myero wanenu dok gin ma myero gikel tic. Myero okel alokaloka. Wan macalo luo, pe ibed ki lworo i culture ma megi. Pingo ni in macalo in luo, remo pa luo dong tye i komi. Ma nyuto ka in ikwero luo, ma nyuto itye ikwere kekeni. Ineno? Gin mo keken ma in inongo, berne tye i buti. In aye omyero iyub bene wek obed maber. Pe inen kit ma ngat moni oyubbe kwede, icak gomone ni omyero obed megi. In pe ingeyo ngat cen otimo ngo wek en tye kwede kome. So, omyero wa, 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 wapwone wunu kekenwa, omyero wa valuing our own culture. Myero wanenu ni wan aye watye ka neno ni culture ma megwa myero gi, gi improving. Omyero dano bene obed ka waka me neno kite ma wan watye kwede. Ka wun wuneno tekwaro me myel pa Acholi, anga ma loyowa? Pe tye. Ci dong lok pa mon keken aye anyira Acholi kono bedo ni kono ngo ngo. Ka in lameru tye, in ibitamo lameru-ni myero nga onyom? So, value your family, value your culture, be proud of your culture. Pe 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 inen ni culture ni konyo pe, en ni weko in ni killing your confidence, self esteem in bedo pe. That's why ginen ni wan jo mukene ni we are valueless. No, we are not. We outstand kaka mukene ni. And that is gin mo myero in latin acel acel me acwilo myero ibed tye kwede. Dok ki kaka ni in aye myero imi pwony eni bot lutino mukene ma diki ma bibino-ni. Wiye mukene wabiloko cabit manyen. An apwoyo tutwal Rwot Acec ogwokwu ka caa-ne kono oromo but maber. Thank you. Amen. Amen. Okay. Uh, ka dong an alulu kede calo won gang, uh, amito awac boti gene uh, Isaac Okello ni link ma Peterson owaco ni uh, tye ka waco link man ma pud kubiti i nge show li ini wan wabi creating uh, me show me cabit manyen ci en aye obikato kede i social media ka cako gine kwangone i kin dano ci man en aye lok ma onongo omera Peterson tye ka wacone lutuwa pe angeyo kit omyero apwowu kede uh, dano oloko lok madwong dano ocoyo coc ma cingi lit alita Amito apwowu, pe aromo kwano nyingwu kacel acel, ento olo to watemo kwanone aneno i comments. Pwoc cito bot wun oli weng kacel acel, kun nongo amiti awac botwu ni wan wunu karacel watwero dok bene wabiyelle matek ulu ni waneno ni tekwaro ma paco odugu i rwom ma nongo rwatte. Pe wunu waketo caro tutwal i kom woro macon ma onongo kitye kwede botwa calo Lwo nyo calo Acholi. Wabedo wunu ki woro lec enoni, wadugu wunu aduga, watiyo matek. Ci wun en me bedo wun ko dano adi olu, dano miya adi ma gubedo kobedo ka nenowa-ni, wan wapwoyowu tutwal. Jo jokka malo, an ladit Deben, ka ce gwoko nyo Kiloko doko mito ma pe dok gwoko nyo wi owil i liking tic ma mega, video ma megwa timbe i liking weki ocuk cwinywa bene dok waneno bene ni olo to waloko lok maber ci ka idiyo like moni en ki itere ka kenyo ni nongo okonyo korwa tutwal. Ki dong bene ka ngato pud peya subscribing timbe i subscribing Watye ki jami madwong ma pol kare bino i Lakwec TV kakany. An amiti apwowu tutwal dok odoco kun nongo awacci ni wao i nino ma tye-ni i agikki me show ma megwa kun nongo pud manok wabi dong ki panelist ma megwa ni kun nongo dong wa a weng gire ki i yamo, ento wan wubidong manok kun nongo wanywako acel aryo mo ma lukke ki cabit manyen. An amiti apwowu tutwal doki kun nongo jojokka malo lok madwong pe ber. Acholi pi kutte, myero wunge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero wunge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, waroreteku, kori paliji, korwani dong dong reteku. Kariyoga, karichora, waroreteku. Pud.